chaw hui laˬ loˬ. Yeˍsuˆ geh laˬ gaˇ ve chaw hui laˬ loˬ, yawˇ haꞈ yuˬ laˬ tuˬ yoˬ. Yeˍsuˆ, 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 Yeˍsuˆ nyi ma luˬ ve htaꞈ tuˬ Yeˍsuˆ, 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 Yeˍsuˆ nyi ma luˬ ve htaꞈ tuˬ Yeˍsuˆ, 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 Yeˍsuˆ nyi ma luˬ ve chaw htaꞈ Yeˍsuˆ kuˬ na-e ve, venˇbaˆ mawˇ hpfuhˇ hawˇ ve chaw hui laˬ loˬ. Venˇbaˆ mawˇ hpfuhˇ hawˇ ve chaw hui laˬ loˬ. Venˇbaˆ mawˇ hpfuhˇ hawˇ ve chaw hui laˬ loˬ, yawˇ haꞈ hpfuhˇ laˬ tuˬ yoˬ. Yeˍsuˆ, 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 Yeˍsuˆ nyi ma luˬ ve htaꞈ tuˬ Yeˍsuˆ, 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 Yeˍsuˆ nyi ma luˬ ve htaꞈ tuˬ Yeˍsuˆ, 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 Yeˍsuˆ nyi ma luˬ ve chaw htaꞈ Yeˍsuˆ kuˬ na-e ve. Yeˍsuˆ geh laˬ gaˇ ve chaw hui laˬ loˬ. Yeˍsuˆ geh laˬ gaˇ ve chaw hui laˬ loˬ. Yeˍsuˆ geh laˬ gaˇ ve chaw hui laˬ loˬ, yawˇ haꞈ yuˬ laˬ tuˬ yoˬ. Yeˍsuˆ, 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 Yeˍsuˆ nyi ma luˬ ve htaꞈ tuˬ Yeˍsuˆ, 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 Yeˍsuˆ nyi ma luˬ ve htaꞈ tuˬ Yeˍsuˆ, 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 Yeˍsuˆ nyi ma luˬ ve chaw htaꞈ Yeˍsuˆ kuˬ na-e ve. Yeˍsuˆ, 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 Yeˍsuˆ nyi ma luˬ ve htaꞈ tuˬ Yeˍsuˆ, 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 Yeˍsuˆ nyi ma luˬ ve htaꞈ tuˬ Yeˍsuˆ, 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 Yeˍsuˆ nyi ma luˬ ve chaw htaꞈ Yeˍsuˆ kuˬ na-e ve. 26 hk'awꞈ ve awˬ lawn peu teˇ shiˉ htaꞈ g'a mi la peuˬ. Hk'awꞈ hkuiˉ peuˬ teˇ shiˉ aꞈ te leh hk'awꞈ leh hk'a gaˬ ngaˬ hui G'uiˬsha geh teˇ geh toˇ k'ai tuˬ loˍ ve yoˬ. Chi pa taw yaꞈ nyi shiˍ daꞈ kaˇ daꞈ tuˬ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ a ciˉ hto maˍ laˇ tuˬ yoˬ. Awˬ lawn peu teˇ maˬ lehˬ, ngaˬ hui yaꞈ nyi ve shinˉ nyi lehˬ, ngaˬ hui Laˇ huˍ iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lonˉ htaꞈ dawˇ nawˇ ve shinˉ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui Laˇ huˍ iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lonˉ lehˬ, nehˬ suhˉ g'uˇ hiˉ maˬ leh, ponˬ laˬ htaˇ teˇ k'o Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ ngaˇ ha hpaˆ k'oˆ ve le hk'a dehꞈ k'awꞈ g'aw nyi leh maˇ biˇ a ve law k'o mawˬ, tiˇ tiˇ caˇ caˇ maˇ k'oˆ laˇ mawˬ sheˍ. K'o, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˇ ha hpaˆ cawˬ taˍ ve hpawehˇ cawˇ lonˉ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e te huˉ yeˬ ve le k'o, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ hpaˍ ve hpu tanˇ ga daꞈ ve htaꞈ cuˇ leh huˉ yeˬ laˬ ve yaꞈ nyi hk'a gaˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ baˬ awˬ mvuhˇmiˬ ga laˇ ve maˇ cawˬ, awˬ baˬ awˬ mvuhˇmiˬ lo ca ve kaꞈ maˇ cawˬ. Bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ hpaˍ tanˇ ve awˬ hk'aw lo ceh tiˉ cuˇ leh kanˉ te k'ai chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, yaꞈ nyi hk'e le dawˇ nawˇ ve shinˉ nyi te ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ponˬ laˬ ve peuˬ taˍ ve awˬ hk'awꞈ awˬ yanˇ teˇ hpaˍ lehˬ, ngaˬ hui awˬ hoˉ naˬ hu tawˆ ve kanˉ awˬ pon hpu tanˇ chi ve htaꞈ yehˇ k'ai taˉ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui Laˇ huˍ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lonˉ hk'aw lo chehˇ ve bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ hpaˍ master level le, master awˬ hk'ehꞈ hk'aw lo henˇ chehˇ ve, bon ve cuˇ yiˍ henˇ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ ga piˇ laˬ ve htaꞈ ponˬ laˬ htaˇ te taˉ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, chi hk'awꞈ teˇ pawˆ awˬ hk'a leh, laˬ tuˬ ve August ha pa k'o, awˬ hoˉ naˬ awˬ htaiˍ yuˬ mvuh ve dawˇ nawˇ ve shinˉ nyi teˇ nyi awˬ leuˉ k'awꞈ htehꞈ taˍ ve pa taw, hpu tanˇ teˇ hpaˍ tiˉ k'o, oˇ hpawˇ awˬ maˇ k'awꞈ yehˇ k'ai leh, ngaˬ hui Laˇ huˍ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lonˉ ve awˬ g'uˇ suhˍ huˉ yeˬ k'ai g'a tuˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo yehˇ k'ai tuˬ dawˇ law taˍ ve yoˬ tehꞈ g'a shiˍ ve yoˬ. K'o, kanˉ te shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ le awˬ suhˉ k'awꞈ pa oˬ ve teˇ hpaˍ, k'awꞈ peˍ k'awꞈ pa ve teˇ hpaˍ cawˬ taˍ ve yoˬ. Chi pa taw leh yaꞈ nyi dawˇ nawˇ ve shinˉ nyi awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ ha lehˬ ha k'a teˇ hk'awꞈ le le tanˇ jawˇ meuˍ ve hk'a shuˍ, aˬ htoꞈ shinˉ nyi peuˬ k'o, aˬ htoꞈ hpu tanˇ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ tanˇ keu laˇ tuˬ awˬ pon k'awꞈ shiˍ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ, awˬ lawn peu teˇ shiˉ hpehꞈ pa taw, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ dawˇ nawˇ ve pawehˇ kaꞈ ngaˬ hui teˇ geh caˇ k'ai tuˬ yoˬ. Online hk'aw lo chehˇ ve teˇ hpaˍ kaꞈ teˇ pawˆ le le te laˬ jawˇ meuꞈ ve hk'e hkaoˍmonˇ leh a pehˉ meuˇ g'uiˬ htaꞈ ka taˍ leh, bon lawˬ chiˇ aꞈ ve geh teˇ geh Jawˇmawˇ pawehˇ caˇ k'ai tuˬ awˬ pon kaꞈ k'awꞈ shiˍ laˇ ve yoˬ. Hk'e te leh awˬ hk'aw leh awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ shiˉ, yaꞈ nyi hk'e le ve shinˉ nyi ve awˬ yanˇ gaˬ k'o, ngaˬ hui Laˇ huˍ iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lonˉ ve kanˉ maw paˍ awˬ suhˉ yoˬ naˉ ne leh awˬ suhˉ k'awꞈ taˆ la ve Reverend Doctor Nathan Paˇ yawˇ awˬ to laˬ leh kanˉ awˬ lawn hto leh bon hkawˇ maˍ ve htaꞈ bon tcuhˉ peuˬ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ awˬ hkuiˉ peuˬ kanˉ taˍ te k'ai tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ laˇ taˍ ve cawˬ ve pa taw, awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ shiˉ bon hkawˇ maˍ ve leh awˬ hk'aw leh kanˉ hto laˇ ve chi ve htaꞈ ngaˬ hui Laˇ huˍ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lonˉ ve kanˉ maw paˍ awˬ hoˉ lonˉ laˬ leh bon hkawˇ maˍ laˇ tuˬ cawˬ taˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh kaꞈ k'awꞈ shiˍ laˇ ve yoˬ. Chi ve geh teˇ geh k'awꞈ shiˍ laˇ tuˬ cawˬ ve awˬ nu ve awˬ lawn chi awˬ hk'aw lo Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a shawˉ pawˍ yaw leh shawˉ pawˍ 10 naˍ riˍ ve awˬ yanˇ htaˇ ngaˬ hui pa vaiˉ Laˇ huˍ Liꞈ hpu cuˇ yehˬ bon chiˇ mvuh ve pawehˇ teˇ maˬ cawˬ ve. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui Laˇ huˍ Liꞈ hpu cuˇ yehˬ lonˉ chi ve kaꞈ le, 10 tanˇ, 12 tanˇ maˇ heˆ k'o, GED awˬ leh BTh henˇ ve, k'o M.Div henˇ ve, M.Div teˇ hk'ehꞈ hk'a gaˬ kaꞈ le ngaˬ hui a sheˉ taˍ awˬ shaˆ theology awˬ moˍ awˬ hk'aw leh shawˍ laˇ peuˬ ve yoˬ le. Chi pa taw pa vaiˉ lo M.Div awˬ taˉ ve hk'a peu-eˬ ngaˬ hui miˬguiˬ hk'oˆ hk'aˬ teˇ mvuhˇmiˬ k'ai leh k'ai le master ca henˇ tuˬ ve a hkaw-anˬ g'a taˍ peuˬ ve yoˬ. Teˇ ceuˬ g'a k'o, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ hk'aw yaˇ lawˬ yaˇ hpehꞈ kaꞈ, bon ve cuˇ yiˍ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui M.Div teˇ hk'ehꞈ hk'a gaˬ, a sheˉ taˍ awˬ shaˆ level hk'a gaˬ k'ai gaˬ peuˬ ve awˬ pon, g'a peuˬ ve awˬ pon bon chiˇ mvuh kuiˬ lo, ceˇ caˬ committee kanˉ te shehˍ hpaˇ leh committee teˇ hpaˍ kuˬ laˇ ve cawˬ ve yoˬ. K'ai gaˬ ve chaw teˇ hpaˍ k'ai hpehꞈ ve yoˬ. Shawˉ pawˍ 10 naˍ riˍ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'awꞈ shiˍ laˇ ve yoˬ. Chi committee teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Leh awˬ hk'aw leh ngaˬ hui chi teˇ shiˉ awˬ kaˍ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a awˬ hk'aw lo hkehˉ caˇ ve teˇ maˬ cawˬ ve yoˬ le. Ngaˬ hui ceˇ hpawˇ lo chehˇ ve uˉ saˍ ni awˬ leh dawˬ laˇ laˇ g'awˇ ve yaˇ miˇ aꞈ ngaˬ hui mvuhˇ shuˍ maˍ laweh lo chehˇ ve caˬ htiˇ ca heuˆ la ve pa taw ngaˬ hui bon yehˬ hk'aw lo laꞈ k'awꞈ toˆ piˇ ve cawˬ ve teˇ hpaˍ hpaˍ peˆ shaˍ piˇ k'ai taˍ peuˬ teˇ hpaˍ hpaˍ a moˍ k'o g'aˇ tuˬ yoˬ. Shiˉ peuˬ nyiˇ nyi mvuhˇ shawˉ ngaˬ hui 8 naˍ riˍ bon yehˬ hk'aw lo laꞈ k'awꞈ toˆ ve pawehˇ cawˬ taˍ ve yoˬ. Chi pa taw, shiˉ nyi bon lawˬ htaˇ hk'a shuˍ yoˬ. Kaˇ g'aꞈ shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ yawˇ 8 naˍ riˍ chaw hk'aw lo bon lawˬ ve hk'a mi te ciˇ cawˬ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ a ciˉ g'awˬ piˇ laˇ tuˬ shiˍ laˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, ha lehˬ ve chaw geh teˇ geh ha lehˬ k'oˆ ve chi ha lehˬ la tuˬ ve a yeˇ uiˍ ve leh hpawehˇ piˇ g'a maˇ piˇ g'a ve ngaˬ hui a yeˇ maˇ heˆ le. Yawˇ hui ha lehˬ leh caˍ laˇ ve geh ca caˇ laˇ ve pa taw le, hpeˆ shaˍ piˇ laˇ leh gaˬ laˇ ve teˇ hpaˍ mawˬ tawˍ kaˇ g'awˬ laˇ tuˬ yoˬ. Teˇ g'aˇ le le kaꞈ, awˬ hk'awꞈ nawˉ hk'awꞈ nawˉ kaꞈ bon te hkehˉ te ve teˇ pawˆ le le k'o mawˬ tawˍ kaˇ g'awˬ k'ai tuˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui mawˬ tawˍ kaˇ g'awˬ paˍ teˇ hpaˍ kaꞈ awˬ suhˉ awˬ suhˉ k'awꞈ ca k'ai taˍ peuˬ ve hk'e le. Ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ coˇ caˇ ve awˬ hk'aw lo ha lehˬ ve chaw geh k'o teˇ geh k'awꞈ ha lehˬ la piˇ sheˍ. Shiˉ peuˬ nyiˇ nyi mvuhˇ shawˉ 8 naˍ riˍ k'o bon yehˬ hk'aw laꞈ k'awꞈ toˆ pawehˇ cawˬ ve yoˬ tehꞈ hk'a peu-eˬ htaꞈ k'awꞈ shiˍ laˇ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ ngaˬ hui ceˇ caˬ awˬ committee leh kanˉ te shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ laˬ tuˬ ve shiˉ peuˬ shehˆ nyi shaˍ g'uˇ hk'awꞈ nawˉ 3 naˍ riˍ ve awˬ yanˇ k'o, ngaˬ hui Laˇ huˍ iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lonˉ ve kanˉ maw paˍ awˬ hoˉ yehˬ k'a hk'aw yehˬ k'a bon lawˬ ve cawˬ ve yoˬ. Mvuhˇ hpeuꞈ la hpawˇ 3 naˍ riˍ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui ceˇ caˬ committee awˬ hoˉ naˬ leh bon kanˉ te shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ htaꞈ kuˬ laˇ paˇ laˇ taˍ ve yoˬ. Shiˉ peuˬ shehˆ nyi mvuhˇ hpeuꞈ 3 naˍ riˍ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ teˇ g'aˇ le le dawˇ nawˇ taˍ laˇ sheˍ. Leh ngaˬ hui ponˬ laˬ ve shehˆ hk'awꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo kanˉ hk'a dehꞈ te taˉ laˇ ve ngaˬ hui ve ceˇ caˬ ဥက္ကဋ္ဌ အတွင်းရေးမှူး teˇ hpaˍ htaꞈ leh committee teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui laˬ tuˬ ve teˇ shiˉ shiˉ nyi bon lawˬ ve, chi hk'e hk'e bon lawˬ ve shiˍ piˇ kanˇ piˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo bon uiˍ hkawˇ yaw piˇ ve taˍ uiˍ piˇ ve te tuˬ ve cawˬ taˍ ve yoˬ. Chi pa taw, committee teˇ hpaˍ le laˬ tuˬ ve teˇ shiˉ awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ le le coˇ caˇ ve awˬ hk'aw lo k'awꞈ gaˬ la piˇ sheˍ tehꞈ hk'a peu-eˬ htaꞈ k'awꞈ shiˍ laˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui 2025 hk'awꞈ awˬ pon kanˉ hto ve htaꞈ ngaˬ hui 18 nyi teˇ shawˉ htaˇ te k'ai tuˬ yoˬ le. 18 nyi teˇ nyi teˇ shiˉ htaˇ te k'ai tuˬ yoˬ. Oˇ ve teˇ shiˉ lehˬ, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ ve hk'awꞈ suhˉ nyi kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ k'o, oˇ ve teˇ shiˉ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ hk'awꞈ ma ve kanˉ awˬ suhˉ awˬ piˍ teˇ hpaˍ hto ve, hto maˍ ve, hpu taˇ haꞈ yuˬ ve, hk'aˬ hk'e g'uˇ suhˍ te k'ai tuˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ hto maˍ ve htaꞈ 18 nyi teˇ shiˉ htaˇ te tuˬ yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ, oˇ ve teˇ nyi chi awˬ ngaˬ hui Laˇ huˍ hk'awꞈ caˇ ve hk'awꞈ suhˉ nyi kaꞈ hpehꞈ ve pa taw, hk'awꞈ liˇ peu ve kaꞈ maˇ jehˇ le. Hk'awꞈ liˇ peu ve kaꞈ mvuhˇ shawˉ 8 naˍ riˍ k'o hk'a peu-eˬ te peuˬ g'aˇ tuˬ, teˇ hk'awꞈ le le hk'awꞈ liˇ peu chehˇ ve, awˬ liˇ cawˬ leh te ve, maˇ te leh maˇ hpehꞈ ve, te gaˇ jaˇ leh te ve hk'aˬ hk'e k'oˆ a k'oˆ naˉ, hk'awꞈ suhˉ nyi awˬ hk'aw lo hk'awꞈ liˇ peu ve teˇ hpaˍ te hpehꞈ ve yoˬ. G'oꞈ tehꞈ kaꞈ maˇ bawˆ, g'oꞈ tehꞈ tiˉ k'o maˇ bawˆ naˉ shiˉ nyi leh, yaꞈ hk'aˇ mvuhˇ shawˉ 8 naˍ riˍ gaˬ laˇ k'o hk'a peu-eˬ peuˬ cheˇ e leh bon yehˬ lo bon lawˬ g'a tuˬ awˬ pon coˇ caˇ laˇ sheˍ tehꞈ teˇ naꞈ kaꞈ shiˍ laˇ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ ve hk'awꞈ caˇ pawehˇ awˬ hk'aw lo awˬ vuiˬ g'a yuˬ taˍ ve teˇ hpaˍ kaꞈ, a shu yawˇ ve awˬ vuiˬ yawˇ yuˬ k'ai g'a ve yoˬ le. A shu yawˇ ve awˬ vuiˬ yawˇ yuˬ leh te k'ai sheˍ. Ngaˬ hui bon lawˬ paˍ k'o bon lawˬ tuˬ yoˬ, hk'awꞈ caˇ paˍ k'o hk'awꞈ caˇ ve chi awˬ shiˉ nyi a ca cawˇ ve pa taw hk'awꞈ caˇ ve kaꞈ ngaˬ hui ca k'ai peuˬ ve k'ai g'a ve chaw teˇ hpaˍ k'o k'ai tuˬ yoˬ. Bon yehˬ laˬ g'a ve chaw teˇ hpaˍ k'o bon yehˬ laˬ leh bon lawˬ ve htaꞈ teˇ chi nyi teˇ shiˉ awˬ hk'aw lo te k'ai tuˬ cawˬ taˍ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ teˇ naꞈ k'awꞈ shiˍ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e te leh yaꞈ nyi shaˉ g'uˇ mvuhˇ lawꞈ k'aw shaˉ g'uˇ hk'awꞈ nawˉ teˇ naˍ riˍ ngaˬ hui bon lawˬ peuˬ hk'awꞈ nawˉ k'o awˬ hk'a leh, ngaˬ hui pawehˇ te ve liꞈ hkawˇ k'a ve daiˬ te gaˇ ve, daiˬ te puiˉ gaˇ ve chaw teˇ hpaˍ k'o daiˬ cuˇ yiˍ maˍ yiˍ htaꞈ saˍ laꞈ uˉ laˇ venˇ maˍ laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ, chaw liˇ vaˇ liˇ teˇ caˉ te shiˍ laˇ ve yoˬ. Pa taw shaˉ g'uˇ hk'awꞈ nawˉ teˇ naˍ riˍ k'o, daiˬ te puiˉ gaˇ leh daiˬ te gaˇ ve chaw teˇ hpaˍ k'o, shaˉ pyawˇ yehˇ shaˉ naˉ lo k'ai leh, saˍ laꞈ uˉ laˇ venˇ geh lo daiˬ te daˇ ca taˆ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'awꞈ shiˍ laˇ ve yoˬ. Hk'e te ngaˬ hui yehˬ k'a bon lawˬ kuiˬ teˇ ma cawˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi choˬ kaˬ lo bon lawˬ hpehˇ aˉ htaˇ teˇ pawˆ tiˉ k'ai tuˬ yoˬ le. Ngaˬ hui bawˬ hkawˇ lo chehˇ ve ngaˬ hui ve ciˇ ceuˬ yaˇ awˬ suhˉ hpehꞈ ve uˉ ca hpeuꞈ, maꞈ poˍ uˉ ca hpeuꞈ ve yehˬ hk'aw lo hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui k'ai tuˬ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ hk'a leh ceˇ caw committee hk'a peu-eˬ, ngaˬ hui suhˍ nawˬ hk'aˇ bawˬ hk'oˆ chehˇ ve teˇ hpaˍ leh ngaˬ hui bawˬ hk'oˆ venˇ suhˉ hpawˇ lo chehˇ ve hk'a peu-eˬ hpehꞈ ve yoˬ mehˍ. Chi pa taw teˇ g'aˇ le le gaˬ la laˇ tuˬ ve htaꞈ kuˬ laˇ ve ceˇ caw committee hk'a peu-eˬ, suhˍ nawˬ hk'aˇ bawˬ hk'oˆ chehˇ ve teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ, leh g'awˬ hk'oˆ venˇ suhˉ hpawˇ lo chehˇ ve hk'a peu-eˬ, ngaˬ hui maꞈ poˍ uˉ ca hpeuꞈ ve yehˬ hk'aw lo ngaˬ hui hk'awꞈ suhˉ nyi bon lawˬ ve htaꞈ ngaˬ hui te k'ai tuˬ cawˬ taˍ ve htaꞈ htawˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ coˇ caˇ ve awˬ hk'aw lo k'ai laˇ tuˬ awˬ pon, mawˬ tawˍ kaˇ g'awˬ ve chaw teˇ hpaˍ coˇ g'awˬ teh laˇ k'o kaꞈ peu-eˬ ve yoˬ le. Coˇ g'awˬ teh laˇ k'o teˇ pawˆ teˇ coˇ kaˬ lo bon lawˬ k'ai tuˬ yoˬ tehꞈ k'awꞈ shiˍ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi nyiˇ nyi chi hkawꞈ hk'awꞈ ve awˬ lawn peu teˇ shiˉ awˬ hk'aw lo gaˬ la ve bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ g'aˇ le le, nawˬ hui dawˇ law taˍ ve teˇ hpaˍ geh teˇ geh G'uiˬsha chehˇ leh hk'awꞈ leh hk'a gaˬ daꞈ biˇ ve awˬ bon teˇ g'aˇ le le hk'aw lo gaˬ la piˇ-oˆ. Teˇ g'aˇ le htaꞈ awˬ bon jaˇ. 2026 hkawꞈ January ha pa lawˇ pui teˇ shiˉ bon lawˬ k'oˍ pui ve geh teˇ geh jawˇmawˇ pawehˇ htaꞈ dawˇ nawˇ ve htaꞈ ngaˬ hui loꞈ e tuˬ awˬ pon, bon lawˬ k'oˍ pui ve htaꞈ chi teˇ hkui htaꞈ taˍ leh awˬ yanˇ taˍ yuˬ k'ai tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. LBC uiˍ la mvuh la piˇ k'oˆ ve mawˇ to htaꞈ teˇ geh g'aw k'a ve awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ maˍ laˇ ve bon lawˬ hkawˇ htaꞈ lawˬ tuˬ awˬ pon hk'a peu-eˬ teˇ geh tuˬ a veuˬ. Ngaˬ hui hk'a peu-eˬ lehˬ, yonˍ ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, G'uiˬsha ve Yaˇ hpu htaꞈ shiˍ ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, nyi ma teˇ shiˍ tiˉ taˍ leh uiˍ la peuˬ ve chaw hpehꞈ leh, Hkriꞈ biˇ ve hk'a shuˍ shuˍ ngaˬ hui htawˇ biˇ la htaˇ hk'a gaˬ yawˇ te laˇ chehˇ ve yoˬ. Eˇfeˇsuꞈ liꞈ ka naˉ uiˍ ve awˬ ka naˉ ehˉ 13. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ chehˇ ve ngaˬ hui ve Awˬ pa-oˬ, nawˬ ve awˬ meh htaꞈ yawˆ yan te piˇ lawˬ. Nawˬ ve mvuhˇmiˬ gaˬ la piˇ-oˆ. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo nawˬ ve a loˍ biˇ ve hk'e, miˬguiˬ hk'oˆ htaꞈ htawˇ biˇ la piˇ-oˆ. Yaꞈ nyi loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ teˇ hpaˍ yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ peꞈ nawˉ, shu ngaˬ hui htaꞈ te yaꞈ laˇ ve venˇbaˆ htaꞈ ngaˬ hui hpehˇ hk'a peuˬ ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui ve venˇbaˆ htaꞈ htawˇ hpehˇ hk'a laˇ-oˆ. Venˇbaˆ beˬ ve awˬ hk'aˇ suh ngaˬ hui htaꞈ taˇ k'ai piˇ. Yaꞈ hk'aˇ, haiˬ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ ponˬ laˇ-oˆ. Awˬ lawn k'o, mvuhˇmiˬ kanˇ paˆ leh awˬ meꞈ awˬ hponˇ hk'a peu-eˬ co co taiˍ taiˍ nawˬ ve yoˬ. Aˬmenˍ. Ceˇ caˬ hkawˇ yehˬ awˬ moˍ hkawˇ yehˬ k'a chiˇ mvuh tuˬ yoˬ. Teˇ nyi peuˬ teˇ nyi peuˬ k'ai peuˬ leh, daꞈ Ngaˬ hui k'a muiˬ le naˍ baꞈ 430, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ shaˉ hkiˆ hkanˍ ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ teˇ geh g'aw tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. 430. Mawˬ pon ve k'o, ngaˬ hui teˇ geh g'aw veuˬ. Ngaˬ hui lehˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ leh, Awˬ pa, Yaˇ hpu leh Awˬ ha hpu awˬ meh awˬ hk'aw lo iˉ kaˆ tuˬ peuˬ ve pa taw, chi beuꞈ ngaˬ hui teˇ geh Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo awˬ moˍ teˇ moˍ tiˉ hpehꞈ leh, teˇ geh ha lehˬ ha k'a ka tiꞈ shaˉ caˆ chi hk'e hkanˍ ve yoˬ. Teˇ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ chi uiˍ la mvuh la leh awˬ g'aˇ cawˬ la tuˬ, haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo puiˉ ve hpehꞈ ve hk'e ngaˬ te tuˬ yoˬ. Nyiˇ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ geh bon yehˬ taˆ leh G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh leh bon lawˬ htaˇ maˇ k'oˆ, G'uiˬsha ve kanˉ awˬ lawn jehˬ daꞈ htaˇ maˇ k'oˆ, ngaˬ k'ai tuˬ yoˬ. Shehˆ, G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ te tuˬ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo chehˇ ve awˬ viˉ awˬ nyi hk'a peu-eˬ geh cawˇ daꞈ hui daꞈ ve awˬ hk'aw lo nyi ma teˇ shiˍ tiˉ taˍ leh puiˉ ve hpehꞈ ve hk'e ngaˬ te tuˬ yoˬ. Awˬ, G'uiˬsha ngaˬ htaꞈ ga laˇ ve pa taw, yawˇ geh awˬ bon g'a ve teˇ hpaˍ yawˇ htaꞈ taˇ keunˍ taˇ cawˇ ve hk'e, yawˇ ve kanˉ awˬ pon ngaˬ k'awꞈ tanˇ piˇ tuˬ yoˬ. Ngaˬ teˇ nyi le le G'uiˬsha ve Liꞈ hpu htaꞈ g'aw leh bon lawˬ ve awˬ hk'aw lo Awˬ ha hpu ngaˬ htaꞈ sheh k'ai laˇ ve hk'e ngaˬ te k'ai tuˬ yoˬ. Hkawꞈ, ngaˬ ve yehˬ yaˇ k'a yaˇ hui htaꞈ ngaˬ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ maˍ piˇ leh, teˇ nyi le le teˇ geh bon lawˬ tuˬ yoˬ. Suhˍ, ngaˬ ve awˬ chawˇ awˬ paˇ hui htaꞈ maˇ k'oˆ, Yeˍsuˆ htaꞈ maˇ shiˍ sheˍ ve chaw hui htaꞈ maˇ k'oˆ, ngaˬ puiˉ ve hpehꞈ ve hk'e G'uiˬsha ve ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ piˇ tuˬ yoˬ. Hiˉ, teˇ nyi le le Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve hk'a peu-eˬ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ maˇ keunˍ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ ngaˬ baˬ taˉ leh, Yeˍsuˆ awˬ hk'aˇ suh ceh tiˉ ngaˬ k'ai tuˬ yoˬ. Tanˇ tuˬ shaw hpoˆ tuˬ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Luˉkaꞈ liꞈ ka naˆ ve 21 ka naˆ ehˉ 4. Awˬ lawn k'o, yawˇ hui hk'a peu-eˬ lehˬ, cawˬ maˇ jaˇ ve awˬ hk'aw lo yuˬ tawˆ leh keu ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, yaˇ miˇ chi teˇ g'aˇ lehˬ, haˍ g'awˇ jaˇ ve awˬ hk'aw lo yawˇ a shaꞈ hu tuˬ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ yuˬ tawˆ leh keu ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Hpu taˇ shaw k'ai chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, shiˉ loˍ shehˆ yaˇ miˇ awˬ moˍ k'a muiˬ hkawˇ k'a chiˇ mvuh tuˬ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ nyi awˬ ha k'oˆ k'ai hk'e caˇ, chaw yaˇ yuˬ tiꞈ leh maˇ g'a taˍ, hk'aw piˇ ponˬ leh hk'aw suh ga peuˬ ga peuˬ, G'uiˬsha piˇ ve hk'aw suh hpehꞈ ve. Haꞈ ve shaˍ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ teˇ g'aˇ le g'aˇ ponˬ laˇ peuˬ. G'uiˬsha gaˬ la ve awˬ bon pa taw yoˬ. Hk'aw suh hk'aw a shaꞈ teꞈ htaˇ, haꞈ ve shaˍ ve g'a hpu htawˇ, G'uiˬsha ngaˬ hui geh chehˇ taˍ ve yoˬ. Awˬ hk'awꞈ awˬ yanˇ k'oˆ k'ai geh jaˇ, chaw yaˇ g'a yuˬ g'a yuˬ leh maˇ g'a taˍ. Awˬ tcuhˍ awˬ yanˇ k'oˆ k'ai geh jaˇ, awˬ yanˇ shiˍ laiˬ shiˍ laiˬ leh a shaꞈ teꞈ. chaw teˇ htaˇ haꞈ ve shaˍ ve g'a hpu htawˇ, G'uiˬsha ngaˬ hui geh chehˇ taˍ ve yoˬ. Daꞈ ve awˬ yanˇ hpu k'ai geh jaˇ, chaw yaˇ vuiˬ yuˬ vuiˬ yuˬ leh maˇ g'a taˍ. Haiˬ ve awˬ yanˇ maˇ hui gaˬ htawˇ, ngaˬ hui geh lo gaˬ la peuˬ ve, haꞈ ve shaˍ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ teˇ g'aˇ le g'a ponˬ la peuˬ. G'uiˬsha gaˬ la ve awˬ bon pa taw yoˬ. Hk'awꞈ suhˍ hk'awꞈ a shaꞈ teꞈ htaˇ haꞈ ve shaˍ ve g'a hpu htawˇ, G'uiˬsha ngaˬ hui geh chehˇ taˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui hk'a peu-eˬ teˇ geh tuˬ leh k'a mvuh liꞈ naˍ baꞈ 260 htaꞈ k'a ve awˬ hk'aw lo hpu tanˇ chiˇ aꞈ piˇ-a veuˬ. Hk'a daꞈ hk'a jaˇ ve awˬ bon laꞈ shawˍ teˇ ceuˬ le le ve htaꞈ piˇ laˇ naꞈ laˇ shehˍ hpaˇ, ngaˬ hui ve mvuhˇ naw ma Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve awˬ bon uiˍ jaˇ maˇ jaˇ ve htaꞈ chiˇ mvuh tehꞈ ve yoˬ. Nawˬ ve awˬ bon awˬ hk'aw lo ceh tiˉ chi teˇ hkui chi teˇ yanˇ hk'a gaˬ nawˬ hpanˍ ce taˍ ve miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ hiˆ hiˆ naˇ naˇ a shaꞈ teꞈ chehˇ tcuh laˇ ve geh teˇ geh, a shaꞈ teꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ a shaꞈ teꞈ hpehꞈ lawꞈ lawꞈ ve, a shaꞈ hu g'a lawꞈ lawꞈ ve, loˍ ve kanˉ loˍ ve awˬ bon awˬ shinˉ teˇ hpaˍ teˇ ceuˬ peuˬ teˇ ceuˬ naꞈ laˇ ve htaꞈ hk'a dehꞈ g'a haꞈ yuˬ chehˇ ve awˬ pon kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ. Teˇ hkui teˇ yanˇ a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo maˇ shuˍ daꞈ ve kanˉ awˬ vuiˬ awˬ bon naꞈ laˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, maˇ shuˍ daꞈ ve kanˉ awˬ vuiˬ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo awˬ bon naꞈ laˇ leh yehˬ k'a a shaꞈ hu g'a chehˇ ve, bon kanˉ shiˉ kanˉ awˬ hk'aw lo kaꞈ hk'a dehꞈ taˇ g'a luˬ g'a chehˇ ve, hk'a peu-eˬ G'uiˬsha nawˬ geh lo laˬ ve awˬ bon tiˉ tiˉ hpehꞈ ve yoˬ. Nawˬ htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ. Teˇ shiˉ kaꞈ ma ngaˬ hui ve a shaꞈ g'a teꞈ kuiˬ, ngaˬ hui ve toˇ caˇ yiˍ caˇ kuiˬ ca kuiˬ g'aꞈ kuiˬ dawˇ nyi leh te ve kanˉ teˇ kaˬ le le awˬ hk'aw lo kaꞈ nawˬ teˇ geh chehˇ leh ga laˇ ve pa taw leh, nawˬ geh lo g'a taˍ ve awˬ bon nawˬ ve mvuhˇmiˬ kanˉ awˬ pon ngaˬ hui dawˇ cheˆ laˇ leh yuˬ veu laˇ leh tanˇ taˍ ve yoˬ. G'uiˬsha ve mawˇ hpehꞈ ve teˇ chi pun ve teˇ pun hpu tanˇ maˇ k'oˆ, ha lehˬ k'a nyi ma liꞈ ve awˬ hk'aw lo tanˇ taˍ ve hpu tanˇ maˇ k'oˆ, yaˇ miˇ awˬ moˍ ve bon kanˉ, hawˉ hk'aˆ mawˬ ve bon kanˉ, yaˇ ehˉ awˬ moˍ ve bon kanˉ, yaˇ nehˬ awˬ moˍ ve bon kanˉ awˬ pon tanˇ taˍ ve tanˇ tuˬ luˬ tuˬ geh teˇ geh, ngaˬ hui Laˇ huˍ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lonˉ htaꞈ dawˇ nawˇ ve hpu tanˇ teˇ hpaˍ shaw hpoˆ taˍ ve tanˇ tuˬ hk'a peu-eˬ nawˬ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Tanˇ tuˬ chi ve geh teˇ geh nawˬ haꞈ yuˬ bon naꞈ leh nawˬ ve mvuhˇmiˬ uiˍ la mvuh la ve kanˉ awˬ pon k'awꞈ caˉ leh yuˬ yehˇ laˇ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ leh htaiˍ hk'awꞈ laˇ shehˍ hpaˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh hk'aw Awˬ pa G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ chiˇ mvuh leh tanˇ laˇ ve yoˬ. A menˬ. Yaꞈ nyi awˬ pon g'a kaˇ tuˬ, G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ leuˆ yuˬ taˍ ve htaꞈ teˇ geh g'aw ve awˬ hk'aw lo, htawnˍ taˍ ve htaꞈ nyi ve awˬ hk'aw lo teˇ geh g'aw ve awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ yuˬ-a veuˬ, bon lawˬ-a veuˬ. Tawˆ k'ai ve liꞈ ka naˉ ve 13, Tawˆ k'ai ve liꞈ ka naˉ ve 13, ka naˉ ehˉ 21 te leh 22 hk'a gaˬ hpehꞈ ve yoˬ. Tawˆ k'ai ve liꞈ ka naˉ ve 13, ka naˉ ehˉ 21 te leh 22 hk'a gaˬ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha lehˬ mvuhˇ lawꞈ k'aw htaˇ moˬ yehˬ hkuiˉ dawˬ hk'aw chehˇ taˍ leh, yawˇ hui htaꞈ shiˍ k'ai piˇ ve yoˬ. Mvuhˇ hpeuꞈ htaˇ aˬ miˍ yehˬ hkuiˉ dawˬ hk'aw chehˇ taˍ leh, yawˇ hui htaꞈ awˬ g'euˆ paw piˇ chehˇ ve yoˬ. Hk'e te leh, yawˇ hui tanˇ hkuiˇ tanˇ vaˇ yaꞈ k'aw toˇ hpehꞈ ve yoˬ. Mvuhˇ lawꞈ k'aw htaˇ moˬ yehˬ hkuiˉ dawˬ leh, mvuhˇ hpeuꞈ htaˇ aˬ miˍ yehˬ hkuiˉ dawˬ yawˇ hui g'uˇ suhˍ hk'aˇ htaˇ kaꞈ chehˇ taˍ ve yoˬ. Teˇ geh ngaˬ hui G'uiˬsha geh lo bon lawˬ bon chiˇ mvuh-a veuˬ. Teˇ geh bon lawˬ sheˍ. Ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ g'aˇ le le htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ ha k'aˉ la chehˇ ve, venˇbaˆ maˇ jaˇ ve htawˇ, teˇ pawˆ kaꞈ maˇ tawˇ taˍ laˇ leh, venˇbaˆ hpehˇ hk'oˆ hpehˇ laˇ chehˇ ve, Ngaˬ hui ve peun kuiˬ g'aˇ va kuiˬ ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ chiˇ mvuh maˇ peuˬ. G'uiˬsha htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ tawˇ hkawˇ yaw leh kaꞈ maˇ ca peuˬ taˍ law. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ leh, G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve yaꞈ k'aw hk'aˇ suh ngaˬ hui a shaꞈ g'a teꞈ ponˬ laˬ ve, ponˬ laˬ ve 2025 hk'awꞈ ve 3 ha 65 nyi, 52 shiˉ ve awˬ yanˇ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ g'a ponˬ taˇ peuˬ ve yoˬ. G'uiˬsha a hkaw anˬ k'awꞈ piˇ laˇ shehˍ ve pa taw, 2026 hk'awꞈ ve hk'awꞈ suhˉ ha suhˉ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a k'awꞈ loꞈ la chehˇ hpehꞈ ve hk'e, January ha pa awˉ lawˉ peu teˇ shiˉ, yaꞈ nyi ha pa suhˉ awˇ nyi ve awˬ yanˇ, bon lawˬ oˉ k'oˍ pui ve awˬ yanˇ chi teˇ yanˇ kaꞈ, ngaˬ hui nawˬ htaꞈ haꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ a shu yawˇ ve te tuˬ cawˬ ve a loˍ kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ teˇ hkui baˬ taˉ ve yoˬ. A shu yawˇ awˬ pon a yeˇ uiˍ jaˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ kaꞈ teˇ hkui leuˇ baˬ taˉ leh, a shu yawˇ naˬ chehˇ gawˬ chehˇ ve awˬ lawn htaꞈ kaꞈ maˇ te leh, a shu yawˇ ve nyi ma hk'aw lo hpehꞈ gaˇ heuˆ gaˇ tiꞈ taˍ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ kaꞈ hk'a peu-eˬ yuˬ baˬ taˉ leh, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo bon k'aw jaw lo ngaˬ hui teˇ hpaˍ lehˬ gaˬ la chehˇ taˍ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Nawˬ geh lo gaˬ la chehˇ ve ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le lehˬ, biˇ lawꞈ ve chaw teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ cawˬ. Chi pa taw leh nawˬ geh lo lawˬ hkawˇ gaˇ ve yoˬ. Nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ ngaˬ hui jiˆ laˬ chehˇ leh, nawˬ a hkaw anˬ piˇ laˇ ve htaꞈ awˬ hpfuhˇ teh leh, ha lehˬ ha k'a haꞈ yuˬ ve nyi ma shiˍ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ tcuh laˇ. Ngaˬ hui awˬ hk'aw lo a shu yawˇ ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ lo tawˆ la puiˉ ve, kuiˬ meuˍ ve, caˇ meuˍ ve, maˇ daꞈ ve nyi ma taˍ hk'aˇ teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha yuˬ baˬ laˇ leh, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ ngaˬ hui jiˆ laˬ chehˇ ve teˇ yanˇ lehˬ, awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha htaꞈ haꞈ ve, G'uiˬsha htaꞈ nyi ma k'aw ve leuˉ leh G'uiˬsha daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ haꞈ yuˬ ve geh teˇ geh ngaˬ hui jiˆ laˬ chehˇ ve teˇ ceuˬ ceh tiˉ hpehꞈ tcuh laˇ leh, nyi ma kaꞈ nehˉ leh taˍ tcuh laˇ. Ha lehˬ ve nyi ma kaꞈ cawˬ tcuh laˇ leh, jiˆ laˬ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ g'a nuˇ kuiˬ htaꞈ ha k'aˉ leh venˇbaˆ hpehˇ la leh, nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ jiˆ laˬ leh k'a muiˬ chiˇ mvuh chehˇ ve, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ bon naꞈ laˇ taˍ ve htaꞈ teˇ pawˆ ka tiꞈ k'awꞈ te chehˇ ve geh teˇ geh, maˇ maw maw ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo nawˬ ve tcuh yaˇ uiˍ teˇ g'aˇ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo tawˇ k'ai ve liꞈ ka naˉ uiˍ ve 13 htaꞈ cuˇ leh, teˇ geh awˬ g'aˇ k'awꞈ yuˬ k'ai tuˬ cawˬ taˍ ve yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. G'a maˍ g'a hto tuˬ gu hehˉ taˍ ve, g'a na yuˬ tuˬ ve teˇ g'aˇ le le awˬ kaꞈ, G'uiˬsha awˬ ha hpu kanˉ te laˇ ve pa taw, daꞈ jaˇ ve kanˉ htaꞈ hk'a dehꞈ te k'ai g'a hpehꞈ tuˬ, nawˬ htaꞈ yaˇ awˬ yanˇ ve hk'aw chiˇ aꞈ ve yoˬ. Teˇ geh chehˇ leh awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. Kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ te ve yoˬ. G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ hawˉ lo ngaˬ hui yaꞈ nyi lehˬ, Laˇ huˍ iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lonˉ htaꞈ dawˇ nawˇ ve shinˉ nyi kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ yehˬ htaꞈ haꞈ ve pa taw leh, yaꞈ nyi awˬ moˍ awˬ tsuhꞈ piˇ laˇ ve teˇ nyi htaꞈ taˍ leh, awˬ hk'awꞈ awˬ yanˇ teˇ hpaˍ, awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ teˇ hpaˍ, peˬ pa k'ai ve uiˍ la mvuh la chehˇ ve hk'a suhˍ, G'uiˬsha nawˬ ve kanˉ htaꞈ tcuh laˇ chehˇ ve pa taw leh, yaꞈ nyi g'a yeˬ chehˇ hpehꞈ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lonˉ ve awˬ nyi teˇ nyi awˬ pon bon chiˇ mvuh tehꞈ te ve yoˬ. Yaꞈ nyi Laˇ huˍ iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lonˉ ponˬ laˬ ve tehˆ taˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo, a shu yawˇ co-e yawˇ caˉ awˬ tcuhˉ awˬ tawn awˬ taꞈ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ g'a chiˇ aꞈ taˇ cawˬ ve hk'e le, laˬ tuˬ ve awˬ suhˉ hpawˇ lo kaꞈ, kanˉ te paˍ awˬ suhˉ teˇ hpaˍ k'awꞈ peꞈ k'awꞈ pa leh, a shu yawˇ ve kanˉ, a shu yawˇ ve chehˇ kuiˬ chehˇ leh k'awꞈ caˇ leh hk'a dehꞈ chiˇ aꞈ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon kaꞈ, yaꞈ nyi awˬ hk'aˇ k'awꞈ gu chehˇ ve teˇ g'aˇ le le chiˇ aꞈ tuˬ ve, awˬ hk'aˇ gu chehˇ ve teˇ g'aˇ le a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, yaꞈ nyi Laˇ huˍ aˇ hpawˇ chaw awˬ hk'aw lo kaˇ g'awˆ paˍ awˬ hoˉ htaꞈ taˍ leh, htaꞈ naˆ kanˉ te shehˍ hpaˇ teˇ g'aˇ le le geh kaꞈ, G'uiˬsha teˇ geh chehˇ laˇ. Ponˬ laˬ ve kanˉ peˬ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ te taˇ peuˬ ve, laˬ tuˬ ve kanˉ suhˉ teˇ hpaˍ kaꞈ coˇ caˇ leh k'awꞈ caˇ leh gu k'ai chehˇ ve yoˬ. Yuˬ k'ai chehˇ ve yoˬ. G'uiˬsha ngaˬ hui gu taˍ ve kanˉ hk'aˇ awˬ hk'aw lo k'awꞈ caˇ leh awˬ bon naꞈ laˇ leh, cawˇ ve awˬ yanˇ htaˇ bon g'aw chiˇ mvuh tuˬ ve awˬ lawn ceh tiˉ hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ awˬ pon leh, yaꞈ nyi ngaˬ hui Laˇ huˍ iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lonˉ awˬ hk'aw lo cawˬ ve nehˬ hiˉ nehˬ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ. Nehˬ hiˉ nehˬ ve kanˉ te shehˍ hpaˇ teˇ g'aˇ le le a shu yawˇ nehˬ htaꞈ hk'a dehꞈ shehˍ k'ai g'a tuˬ, nehˬ awˬ hk'aw lo cawˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ, yaꞈ nyi Laˇ huˍ iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lonˉ htaꞈ hk'a dehꞈ caˉ daꞈ k'aw daꞈ leh, Laˇ huˍ iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lonˉ te caˉ pehˍ laˇ ve kanˉ hk'aˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a dehꞈ k'awꞈ ji k'ai g'a hpehꞈ tuˬ, chiˇ aꞈ chehˇ ve nehˬ suhˉ ve kanˉ te shehˍ hpaˇ teˇ g'aˇ le le geh kaꞈ G'uiˬsha chehˇ piˇ ve hk'a shuˍ, yaꞈ nyi Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ moˍ le le awˬ hk'aw lo cawˬ ve bon yaˇ shiˉ yaˇ, teˇ g'aˇ tawˍ teˇ g'aˇ, teˇ yehˬ tawˍ teˇ yehˬ, teˇ moˍ teˇ moˍ hk'oˆ lo htawˇ kaꞈ, G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui bon tcuhˉ peuˬ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lonˉ G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ uiˍ chaweh te k'ai g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon lehˬ, awˬ hkuiˉ peuˬ yehˬ k'a htaꞈ taˍ ve pa taw, yehˬ k'a teˇ hpaˍ ve ca caˇ g'a dawˬ kuiˬ, yehˬ k'a teˇ hpaˍ ve kanˉ te kuiˬ leh, yehˬ k'a teˇ hpaˍ ve loˍ ve awˬ ceuˬ htaꞈ G'uiˬsha nyi mawˬ laˇ leh, daꞈ ve awˬ bon maˇ maˇ k'awꞈ htehꞈ k'awꞈ lawˆ laˇ ve geh teˇ geh, g'a taˍ ve awˬ bon laꞈ shawnˍ teˇ hpaˍ awˬ tehˬ awˬ na bon tcuhˉ peuˬ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lonˉ leuˉ leh G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ te k'ai g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, nawˬ awˬ meꞈ awˬ hponˇ ceh tiˉ cawˬ piˇ lawˬ hpehꞈ tuˬ awˬ pon kaꞈ, ngaˬ hui yawˇ awˬ yanˇ ve hk'aw lo chehˇ a ve yoˬ. Nawˬ teˇ geh chehˇ leh awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. Ha k'aˉ puiˉ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, awˬ bon uiˍ jaˇ te ve yoˬ. Yaꞈ nyi G'uiˬsha ve awˬ bon a pa taw ngaˬ hui teˇ hpaˍ a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ sheˍ. A shaꞈ g'a teꞈ ve geh teˇ geh Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui awˬ pon te taˉ laˇ ve daꞈ jaˇ ve dawˇ nawˇ tuˬ ve Jawˇmawˇ pawehˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui g'a loꞈ e tuˬ cawˬ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ dawˇ nawˇ ve pawehˇ awˬ hk'aw lo g'a loꞈ e tuˬ ve, iˉ kaˆ tuˬ peuˬ ve chaw teˇ g'aˇ le le nyi ma hk'a dehꞈ gu leh, a shu yawˇ te yaꞈ taˍ ve htaꞈ k'awꞈ dawˇ nawˇ ve geh teˇ geh, G'uiˬsha ngaˬ hui awˬ pon te laˇ ve htaꞈ haꞈ pehnˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ k'awꞈ dawˇ nawˇ leh bon g'aw chiˇ mvuh ve geh teˇ geh, Jawˇmawˇ ve pawehˇ htaꞈ hk'a dehꞈ k'awꞈ haꞈ yuˬ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon kaꞈ nawˬ htaꞈ chiˇ a ve yoˬ. Nawˬ awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. Ha k'aˉ puiˉ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo ngaˬ hui jiˇ laˬ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le lehˬ, a shu yawˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo lawˬ tuˬ ve, hkawˉ tuˬ ve, chiˇ aꞈ tuˬ ve, chiˇ mvuh tuˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ cawˬ taˍ ve deˇ deˇ yoˬ. Teˇ g'aˇ teˇ ceuˬ nyi g'a nyi lawˬ awˬ lawn laiˉ law te leh, choˬ kaˬ lo awˬ meh maˇ yuˬ laˬ htawˇ, a shu yawˇ chehˇ kuiˬ lo chehˇ leh G'uiˬsha geh lo ha k'aˉ laˇ-oˆ, ga laˇ-oˆ, te laˇ-oˆ tehꞈ lawˬ hkawˉ chehˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha nyi mawˬ laˇ ve geh teˇ geh, yaꞈ nyi nawˬ paˇ lo ngaˬ hui jiˇ laˬ leh awˬ meh geh teˇ geh chiˇ mvuh tuˬ ve lawˬ hkawˉ tuˬ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ cawˬ taˍ ve law. Leuˉ leh ngaˬ hui bawˬ hk'oˆ lo chehˇ ve a pi dawˬ na nuˇ awˬ pon ngaˬ hui dawˇ nawˇ ve yoˬ. Yawˇ g'oˇ peˬ awˬ hk'aw lo naˬ ve tehꞈ awˬ lawn cawˬ taˍ ve yoˬ. Yaꞈ nyi yawˇ awˬ to kanˇ shaˉ shiˉ awˬ hk'aw lo kaꞈ g'a zuhꞈ leh g'a gu taˉ peuˬ. Yaꞈ hk'aˇ maˇ hkehˇ law tehꞈ g'a shiˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ g'aˇ awˬ shaˉ te leh teˇ nyi peuˬ teˇ nyi g'a tawˍ naꞈ g'aˇ chehˇ ve, g'a ponˬ k'ai tcuh laˇ chehˇ leh hk'awꞈ suhˉ a suhˉ awˬ hk'aw lo g'a loꞈ la tcuh laˇ chehˇ ve a pi awˬ pon awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. K'awꞈ caˇ leh yawˇ g'oˇ peˬ awˬ hk'aw lo aˬ htoꞈ ma pa taw awˬ g'aˇ nuˇ kuiˬ hpehꞈ piˇ lawˬ ve leh na, awˬ hpfuhˇ k'oˍ awˬ hk'aw lo awˬ hpfuhˇ ma teˇ hpaˍ cawˬ ve chi kaꞈ, mehˉ tuˬ awˬ pon hk'aˬ hk'e k'awꞈ caˇ leh te k'ai g'a tuˬ ve leh na, caˉ daꞈ ve Laˇ huˍ naˆ tsuhˇ teˇ hpaˍ kaꞈ cuˇ chehˇ ve yoˬ. G'uiˬsha yawˇ ve g'aˇ nuˇ kuiˬ htaꞈ nyi mawˬ piˇ leh, ha k'aˉ piˇ ve geh teˇ geh yawˇ htaꞈ venˇbaˆ hpehˇ piˇ ve hk'e le yawˇ naˬ kuiˬ htaꞈ kaꞈ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ k'awꞈ htehꞈ piˇ sheˍ. Awˬ meuˇ awˬ meuˇ ponˬ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ G'uiˬsha teˇ te laˇ g'a ve pa taw, a pi na nuˇ awˬ pon nawˬ laꞈ sheh k'awꞈ chiˇ a ve yoˬ. Nawˬ teˇ geh chehˇ leh awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. Ha k'aˉ laˇ sheˍ. Oˇ ve hk'a shuˍ Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, yaˇ paˍ Iˉsaˍreˍlaˆ awˬ pon kaꞈ ngaˬ hui bon lawˬ gaˇ ve yoˬ. Yaˇ paˍ chi teˇ g'aˇ lehˬ, teˇ kuiˬ teˇ kuiˬ shaˉ tsuhˇ ve awˬ ceuˬ cawˬ ve pa taw, yaꞈ nyi siˉ hkanˇ kaꞈ g'a maˍ piˇ ve geh teˇ geh Htaiˇ mvuhˇmiˬ lo kaꞈ g'a maˍ taˉ ve awˬ pawˆ maˇ peuˬ. Chi teˇ kuiˬ ve awˬ yanˇ kaꞈ yawˇ g'a hpuˇ g'a mawˬ chehˇ ve, yaꞈ nyi paˇ naˆ yinˬ caˆ shaˉ tsuhˇ ve awˬ ceuˬ chi awˬ lawn te leh, G'uiˬsha geh lo k'awꞈ lawˬ hkawˇ gaˇ ve yoˬ. Yaˇ paˍ Iˉsaˍreˍlaˆ htaꞈ G'uiˬsha ha k'aˉ laˇ-oˆ. Yawˇ shaˉ tsuhˇ piˇ lawˬ ve yawˇ ve awˬ tsuhˇ hpoˆ htaꞈ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ k'awꞈ biˇ la piˇ lawˬ-oꞈ. Nawˬ htawˇ laˇ ve awˬ hk'aw lo caˇ gaˬ dawˬ gaˬ tcuh laˇ-oˆ. Nawˬ htawˇ laˇ ve awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ awˬ shaˉ chehˇ a cawˬ sha ve awˬ bon sheˉ piˇ laˇ tuˬ leh, yawˇ awˬ bon g'a dawˇ haˍ chehˇ ve awˬ pa awˬ e nyiˇ g'aˇ awˬ viˉ awˬ nyi teˇ g'aˇ le le, leuˉ leh G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ ve pa taw, awˬ nyi suhˉ teˇ nyi le le awˬ g'aˇ awˬ shaˉ k'awꞈ biˇ la leh, yaꞈ nyi yawˇ awˬ hk'aw lo hpehꞈ chehˇ ve shaˉ tsuhˇ ve chi awˬ meuˇ awˬ meuˇ hkehˇ la na-e la ponˬ k'ai mehˉ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ, yawˇ a shaꞈ teꞈ ve awˬ nyi awˬ haˉ hk'aw G'uiˬsha teˇ geh chehˇ leh awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. Mehˉ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ kaꞈ gu na-e laˇ sheˍ tehꞈ bon lawˬ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi a pi a miˇ lehˬ teˇ g'aˇ awˬ pon kaꞈ a tuˉ bon lawˬ chiˇ aꞈ gaˇ ve yoˬ. A shaꞈ kaꞈ mawˇ jaˇ peuˬ. Ponˬ la ve hk'awꞈ piˍ teˇ hk'awꞈ ma awˬ hk'aw lo kaꞈ yawˇ awˬ to naˬ ve awˬ lawn te leh meuˇ ciˇ tuˬ shiˉ awˬ lonˉ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, maꞈ yaˇ shiˉ awˬ lonˉ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, kehˉ leuˉ leh yaꞈ nyi kaꞈ yawˇ medical shiˉ awˬ hk'aw lo g'a zuhꞈ chehˇ ve yoˬ. A pi chi teˇ g'aˇ ve awˬ lawn k'awꞈ dawˇ nyi teˇ yanˇ htaˇ naˬ heh jaˇ ve law. Yawˇ awˬ to cawꞈ cehˬ nyi te leh awˬ na pawˆ lo g'aˇ hteꞈ uiˍ la ve hk'e le, cawꞈ awˬ hawˉ lo hkui sheh i k'ai ve pa taw, awˬ to htaꞈ taˆ maˇ gaˬ, hkui sheh hk'a dehꞈ juˇ maˇ gaˬ, k'ai maˇ gaˬ, laˬ maˇ gaˬ, awˬ g'awˇ naˬ ve yoˬ. Awˬ caˆ teˇ hpaˍ naˬ ve pa taw, yaꞈ nyi shaˍ laꞈ g'oˍ laiˉ g'aˇ yawˇ awˬ pon chaꞈ nyi teˇ nyi chehˇ ve yoˬ. G'uiˬsha htawˇ yawˇ htaꞈ ga laˇ tuˬ ngaˬ hui lawˬ hkawˉ piˇ ve yoˬ. Chaw mawˇ mawˇ la ve pa taw, yawˇ awˬ hk'aw lo tawˍ daꞈ maˇ g'aˇ ve lawꞈ lawꞈ ve awˬ ceuˬ G'uiˬsha taˇ hpuˇ tcuh laˇ leh, yawˇ hk'aˇ chehˇ ve awˬ hkawˇ htaꞈ G'uiˬsha na yuˬ piˇ ve geh teˇ geh, awˬ meuˇ awˬ meuˇ yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ te leh awˬ nyi awˬ haˉ teˇ hpaˍ kaꞈ G'uiˬsha teˇ geh chehˇ laˇ ve pa taw, ponˬ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon kaꞈ, a pi a miˉ lehˬ geh teˇ geh G'uiˬsha chehˇ laˇ. Caˇ daꞈ ve shaˍ laꞈ g'oˍ teˇ hpaˍ yawˇ naˬ chehˇ ve htaꞈ hk'a dehꞈ chaꞈ nyi teˇ nyi leh, gu na-e laˇ g'a ve naˆ tsuhˇ teˇ hpaˍ, a naˍ htaꞈ hawꞈ ve awˬ bon htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha k'awꞈ gu laˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon kaꞈ bon lawˬ piˇ ve yoˬ. Yawˇ htaꞈ nyi a shaˉ chehˇ ve yawˇ ve yaˇ miˇ geh kaꞈ teˇ geh chehˇ leh, haꞈ pehnˇ ve hk'a biˇ cawˬ leh awˬ ceˬ hk'a dehꞈ te piˇ g'aˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon kaꞈ, ngaˬ hui bon lawˬ piˇ ve yoˬ. Teˇ geh chehˇ leh awˬ bon naꞈ piˇ sheˍ. Awˬ ve hk'a shuˍ G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi nawˬ ve nawˬ yuˬ ceh piˇ leh yehˬ k'a hpehꞈ la leh, yaꞈ nyi hk'a gaˬ yehˬ hpehꞈ k'a hpehꞈ g'a yeˬ la chehˇ ve, nawˬ htaꞈ lo chehˇ ve nawˬ yaˇ paˍ Uˉ Laˇ haˍ leh dawˬ na suhˍ mawˇ ve yehˬ k'a awˬ pon kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Yehˬ k'a taˍ la ve teˇ hk'awꞈ htaꞈ taˍ leh, teˇ nyi htaꞈ taˍ leh, yaꞈ nyi 29 hk'awꞈ biˇ la peuˬ ve awˬ nyi awˬ haˉ hk'a gaˬ, yawˇ hui puiˉ taˍ shiˍ taˍ ve ca liˇ aˉ htaw dawˆ ve kanˉ te ve, meuˍ vaˇ ve kanˉ te ve, ceˇ hu ve kanˉ te ve, nawˬ htaꞈ lo cawˬ ve yehˬ geh lo teˇ geh chehˇ ve maˇ k'oˆ, yaꞈ nyi bon biˇ lo g'a chehˇ taˍ ve oˇ kaˬ lo kanˉ g'a te caˇ chehˇ ve maˇ k'oˆ, yawˇ hui nehˬ yehˬ k'a g'a tanˬ k'ai chehˇ ve awˬ nyi awˬ haˉ teˇ geh chehˇ leh awˬ bon naꞈ piˇ. Yaˇ duˬ teˇ g'aˇ le le kaꞈ uiˍ la daꞈ la shiˍ la puiˉ la g'a hpehꞈ tuˬ maˇ k'oˆ, teˇ g'aˇ le kaꞈ chehˇ sha cawˬ sha leh, yehˬ k'a taˍ ve nyi 30 hk'awꞈ ve awˬ nyi awˬ haˉ k'awꞈ biˇ g'a htaˇ hk'a gaˬ, nawˬ ve yaˇ paˍ Uˉ Laˇ haˍ dawˬ na suhˍ mawˇ ve yehˬ k'a awˬ hk'oˆ teˇ geh chehˇ leh awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ tehꞈ bon lawˬ piˇ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ yaꞈ nyi nawˬ keh awˬ lo chehˇ ve nawˬ ve yaˇ paˍ Uˉ Yoˇsehꞈ leh nawˬ ve yaˇ miˇ dawˬ naˉ shiˍ vaˇ ve yehˬ k'a awˬ pon kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Teˇ hk'awꞈ ma G'uiˬsha haꞈ shaˉ taˇ piˇ ve pa taw, nyi ma hk'aw lo ha lehˬ jaˇ. K'awꞈ suhˉ a suhˉ awˬ hk'aw lo kaꞈ G'uiˬsha k'awꞈ caˉ leh yawˇ ve yehˬ k'a htaꞈ awˬ vuiˬ yuˬ laˇ tuˬ, sheh k'ai laˇ tuˬ awˬ pon nyi ma hk'aw lo cawˬ chehˇ ve yoˬ. G'uiˬsha nyi mawˬ piˇ leh, yehˬ k'a taˍ ve teˇ nyi le le, G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve daꞈ ve kanˉ htaꞈ hk'a dehꞈ te leh g'a caˇ g'a dawˬ leh, G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ hk'a dehꞈ kaꞈ dawˇ nawˇ chehˇ ve nawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ yehˬ k'a hpehꞈ tuˬ, G'uiˬsha-oˬ, Yoˇsehꞈ ve yehˬ k'a awˬ pon kaꞈ ngaˬ hui bon lawˬ piˇ ve yoˬ. Nawˬ teˇ geh chehˇ leh awˬ bon naꞈ piˇ sheˍ. Oˇ ve hk'a shuˍ shawˉ pawˍ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ, a shaꞈ 15 hk'awꞈ biˇ la tuˬ ve nawˬ ve yaˇ miˇ miˇ bon shehˉ awˬ pon kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. A shaꞈ teꞈ ve awˬ nyi awˬ haˉ hk'a peu-eˬ G'uiˬsha ve bon aꞈ pa taw ceh teˇ g'a ponˬ laˬ ve hk'e le, a shu yawˇ ve paw nyi paw haˉ paw hk'awꞈ biˇ ve pa taw bon chiˇ mvuh chehˇ ve yaˇ miˇ miˇ bon shehˉ laˬ tuˬ ve awˬ nyi awˬ haˉ teˇ yanˇ le le kaꞈ yawˇ geh teˇ geh chehˇ leh, awˬ to awˬ hk'eun awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ hk'a biˇ cawˬ leh chehˇ a cawˬ sha ve awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve yaˇ miˇ teˇ g'aˇ k'awꞈ caˉ leh hpehꞈ tuˬ, G'uiˬsha teˇ geh chehˇ leh awˬ bon naꞈ piˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ ngaˬ hui bon lawˬ ve yoˬ. Ha k'aˉ puiˉ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi bon lawˬ tuˬ ve awˬ lawn teh leh gaˬ la taˍ ve teˇ g'aˇ le le geh teˇ geh, January ha pa awˬ hk'aw lo paw nyi paw haˉ htaꞈ g'a hpuˇ g'a mawˬ chehˇ ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ ha lehˬ ve paw nyi hpehꞈ piˇ. Co zuhˬ ha zuhˬ ve awˬ bon caˇ mehˍ dawˬ mehˍ nyi hk'aˇ suh ve awˬ bon laꞈ shawˍ teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo piˇ ve hk'e le, yaꞈ nyi awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ lehˬ teˇ tcuhˉ k'o hawˬ chiˆ jaˇ, teˇ tcuhˉ k'o gawˬ jaˇ. Ca pa taw leh chaw mawˇ teˇ hpaˍ aˉ hk'aw lo g'a chehˇ taˍ ve a miˬ hk'a daꞈ kaꞈ g'a lehˬ chehˇ ve yoˬ. Teˇ hpaˍ hpaˍ awˬ tsuhˇ hk'a dehꞈ dehꞈ kanˉ maˇ te g'a ve pa taw, awˬ suhˍ ceˬ g'a g'awˬ chehˇ ve kaꞈ cawˬ chehˇ ve yoˬ. Ca pa taw leh ngaˬ hui ve chaw mawˇ chaw kehˉ a puˍ a pi teˇ g'aˇ le le ve yehˬ k'a hk'aw lo chehˇ taˍ leh, yawˇ a shaꞈ g'a te ve awˬ nyi awˬ haˉ htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha ga laˇ tuˬ, G'uiˬsha ha k'aˉ la tuˬ, G'uiˬsha awˬ g'aˇ k'awꞈ htehˍ laˇ ve hk'e le, yehˬ k'a yaˇ teˇ hpaˍ haꞈ shaˉ la ve htaꞈ hk'a dehꞈ k'awꞈ caˉ leh haꞈ yuˬ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon kaꞈ, ngaˬ hui ve a puˍ a pi teˇ g'aˇ le le ve a shaꞈ teꞈ ve awˬ pon kaꞈ bon lawˬ leh chehˇ a ve yoˬ. Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ hpa laꞈ uiˍ ga tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ G'uiˬsha htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ teh teh ve yoˬ. Nawˬ te laˇ ve awˬ bon lehˬ, chaw yaˇ dawˇ nyi shawˍ nyi leh gu taˍ ve ceh tiˉ yoˬ. Awˬ yanˇ gaˬ htaˇ G'uiˬsha ve a hkaw-an, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ cawˬ tcuh laˇ ve hk'a shuˍ, ponˬ laˬ ve teˇ hk'awꞈ te taˉ ve kanˉ teˇ ceuˬ le le kaꞈ, aˉ nyi suhˉ nyi hk'awꞈ zuhꞈ hpawnˬ daꞈ ve kaꞈ hk'a dehꞈ g'a te taˉ peuˬ. Laˬ tuˬ ve awˬ suhˉ awˬ hk'aw lo kaꞈ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo cawˬ ve kanˉ uiˍ ve i ve teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ k'awꞈ caˉ leh te k'ai g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon kaꞈ, kanˉ hk'a gu taˍ peuˬ ve yoˬ. Nawˬ awˬ yanˇ gaˬ htaˇ biˇ la g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon k'awꞈ caˉ leh haꞈ yuˬ leh kanˉ te laˇ sheˍ. Yehˬ k'a teˇ yehˬ le le ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ yehˬ k'a taˍ kuiˬ ca caˇ g'a dawˬ kuiˬ htaꞈ taˍ leh, yaꞈ nyi beˬ tuˬ lawˇ tuˬ cawˬ maˇ jaˇ ve htawˇ, G'uiˬsha haꞈ shaˉ la ve pa taw, hk'awꞈ awˬ hkuiˉ peuˬ ve awˬ yanˇ htaꞈ te leh, laˬ tuˬ ve hk'awꞈ zuhꞈ ha peh ve awˬ nyi awˬ haˉ hk'a peu-eˬ kaꞈ, a shu yawˇ ve a loˍ aꞈ kehˉ G'uiˬsha ve a loˍ, G'uiˬsha ve nyi ma cawˇ ve htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ te leh g'a va leh a shaꞈ teꞈ k'ai ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ awˬ pon leh, yaꞈ nyi G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ jiˇ laˬ leh hk'a hpawnˬ chiˇ mvuh taˍ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ, chiˇ aꞈ taˍ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ kaꞈ, G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve ceh tiˉ hpehꞈ tcuh laˇ. Hkawˉ maˇ gaˬ ve maˇ lawˬ gaˬ ve awˬ ceuˬ kaꞈ, G'uiˬsha cawˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo k'awꞈ caˉ leh biˇ la tcuh laˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, chiˇ aꞈ taˍ ve hkawˉ k'ai taˍ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ ceh tiˉ peu leh bon lawˬ ve Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, Aˍmenˍ. Ngaˬ hui chaw moˍ teˇ geh hpawnˬ leh G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh tuˬ awˬ pon, k'a mvuh le naˍ baˬ 269, 269, Yeˍsuˆ ngaˬ htaꞈ sheh k'ai. K'a mvuh le chi htaꞈ k'a peu ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui ceˇ cawˬ shaˍ laꞈ lonˉ geh teˇ geh G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ haꞈ yuˬ tuˬ yoˬ. Teˇ caˉ teˇ chaw mawˇ pawehˇ htaꞈ kaꞈ loꞈ e tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ geh k'a chiˇ mvuh a veuˬ. 26 hk'awꞈ ve awˉ lawˉ peu teˇ shiˉ, Laˇ huˍ iˉ kaˆ tuˬ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lonˉ htaꞈ dawˇ nawˇ ve shinˉ nyi awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo, yaꞈ nyi bon yehˬ hk'aw lo gaˬ la ve awˬ leh hk'aw lo chehˇ a ve ngaˬ hui teˇ hpaˍ, teˇ hk'awꞈ ma a shaꞈ teꞈ k'ai tuˬ awˬ pon teˇ g'aˇ le le kaꞈ nyi ma hk'aw lo awˬ g'aˇ keu leh gaˬ la ve yoˬ tehꞈ yonˍ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, G'uiˬsha ngaˬ hui geh teˇ geh k'ai ve k'oˆ ve awˬ lawn teˇ maˬ htaꞈ teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi htaꞈ tanˬ leh hk'awꞈ awˬ leh hk'a gaˬ ngaˬ hui a shaꞈ g'a teꞈ k'ai chehˇ htaˇ, G'uiˬsha ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ taˍ ve awˬ lawn henˇ yuˬ gaˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ hpaˍ ngaˬ hui teˇ hpaˍ hpaˍ awˬ hk'aw lo yonˍ yaꞈ dawˇ yaꞈ chehˇ ve chi awˬ htoꞈ ma le k'o, G'uiˬsha awˬ kanˇ paˆ uiˍ jaˇ leh G'uiˬsha awˬ hk'a peuˬ te puiˉ leh G'uiˬsha awˬ hk'a peuˬ mawˬ a ve shiˍ a ve pa taw, ngaˬ hui geh G'uiˬsha chehˇ k'o ngaˬ hui teꞈ chiˉ kaꞈ haˍ kuiˬ maˇ g'a hpuˇ-oˬ, luˬ ve sheˆ ve maˇ g'a hpuˇ-oˬ, tuꞈ ve hkanˍ ve maˇ cawˬ-oˬ tehꞈ ngaˬ hui chi hk'e dawˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha ngaˬ hui geh chehˇ a ve k'oˆ ve pa taw ngaˬ hui chi hk'e maˇ hpehꞈ-oˬ tehꞈ dawˇ ve, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ piˇ-oˬ ve k'o, hpehꞈ la tuˬ yoˬ tehꞈ ngaˬ hui chi hk'e te dawˇ ve yoˬ. Chi pa taw, aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ te kaꞈ ngaˬ hui awˬ bon lawˬ ve le, a shaiˍ hpaw a ceˇ chi ve te a ceˇ k'oˆ shaˍ laꞈ awˬ bon lawˬ a k'oˆ ve, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ piˇ ve yaꞈ hk'aˇ teˇ tcuhˉ gaˬ laˇ k'o shaiˍ g'a hoˆ-e ve, aˬ ma pa taw leh le chi hk'e k'ai ve le. Ca taw G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ piˇ-oˬ kaꞈ maˇ hpehꞈ la ve awˬ ceuˬ cawˬ ve hk'e le. Ngaˬ hui geh lo G'uiˬsha chehˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ a ve kaꞈ, ngaˬ hui g'a naˬ ve, g'a haˍ ve, g'a tuꞈ g'a hkanˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ chi ngaˬ hui miˬguiˬ hk'oˆ lo g'a hpuˇ chehˇ, g'a hpuˇ taˉ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ leh, g'a k'awꞈ hpuˇ tuˬ sheˍ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi hk'e ve g'a k'awꞈ hpuˇ tuˬ sheˍ k'o, aˬ htoꞈ ma pa taw G'uiˬsha ngaˬ hui geh chehˇ tuˬ loˍ. Aˬ pa taw G'uiˬsha chehˇ laˇ tuˬ loˍ, g'a hpuˇ tuˬ sheˍ ve yoˬ law k'o, yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha ngaˬ hui geh lo chehˇ ve lehˬ, ngaˬ hui awˬ pon hk'aˬ hk'e awˬ bon cawˬ leh, ngaˬ hui htaꞈ hk'aˬ hk'e te ga laˇ ve le k'oˆ ve awˬ lawn teˇ geh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ k'ai gaˇ ve yoˬ. Awˬ lawn chi ve htaꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha yawˇ ve chaw ceuˬ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ htaꞈ Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ lo te leh, Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ lo shiˍ k'ai ve awˬ lawn chi teˇ maˬ lehˬ, G'uiˬsha chehˇ ve, G'uiˬsha geh teˇ geh k'ai ve k'oˆ ve awˬ lawn htaꞈ ngaˬ hui hk'a dehꞈ hpeuꞈ maˍ laˇ g'a leh, ngaˬ hui htaꞈ hk'a dehꞈ co ha hpawˇ lo awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, yaꞈ sheh g'aw k'ai taˍ ve Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi a nyi le. G'uiˬsha lehˬ mvuhˇ lawꞈ k'aw kaꞈ yawˇ geh chehˇ a ve yoˬ. Moˬ diˬ htaꞈ cuˇ leh chehˇ a ve, mvuhˇ hpeuꞈ kaꞈ chehˇ a ve yoˬ. Aˬ miˍ moˬ diˬ chi aˬ miˍ g'euˆ k'awꞈ bai leh, aˬ miˍ hkuiˉ daw k'awꞈ te leh chehˇ taˍ ve yoˬ. K'o, Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ lo chehˇ a ve, tawˆ la ve awˬ yanˇ te leh Hkaˍnanˍ lo loꞈ-e ve awˬ yanˇ hk'a gaˬ, mvuhˇ lawꞈ k'aw mvuhˇ hpeuꞈ G'uiˬsha maˇ chehˇ ve teˇ yanˇ kaꞈ maˇ cawˬ ve hk'e le. Yawˇ k'ai ve yaꞈ k'aw teˇ caˆ ma hk'a lehˬ, G'uiˬsha shiˍ k'ai piˇ a ve maˇ heˆ heˆ, yawˇ hui hk'aˇ yawˇ hui k'ai ve yaꞈ k'aw kaꞈ teˇ caˆ kaꞈ maˇ cawˬ. G'uiˬsha shiˍ k'ai ve yaꞈ k'aw hk'aˇ suh k'ai ve, G'uiˬsha geh teˇ geh k'ai ve, yaꞈ hk'aˇ yawˇ hui g'a hpuˇ taˉ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ chi ngaˬ hui hk'a peu-eˬ maˇ k'oˆ kaꞈ ngaˬ hui chonˍ leh nyi a k'o g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Eˇjiˇtuꞈ lo tawˆ la ve ceh teˇ shiˍ, maˇ dawˇ maˇ hteh laˇ tsuhˇ g'uiˬ nyi tawˍ laˇ ve htaꞈ yawˇ hui g'a hkanˍ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh awˬ g'uˇ suhˍ awˬ k'ai maˇ gaˬ-oˬ, hk'awꞈ nawˉ k'awꞈ k'oꞈ-e kaꞈ hk'awꞈ nawˉ Hpaˍrawˇ ve maꞈ yaˇ teˇ hpaˍ g'aꞈ yuˬ laˬ hk'aˬ hk'e te tuˬ le. G'uiˬsha sheh k'ai laˇ ve yaꞈ k'aw yoˬ. G'uiˬsha kaꞈ teˇ geh chehˇ a ve yoˬ. G'uiˬsha aˬ htoꞈ ma te piˇ le. G'uiˬsha lehˬ, laˇ tsuhˇ g'uiˬ awˬ hk'aw lo yaꞈ k'aw teˇ caˆ k'awꞈ te pawˍ a leh, hpanˍ k'ai tcuh ve ceh tiˉ maˇ heˆ, ponˬ piˇ ve ceh tiˉ maˇ heˆ. Yawˇ hui htaꞈ te luˬ la ve Eˇjiˇtuꞈ maꞈ poˍ maꞈ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha k'awꞈ te luˬ piˇ ve k'oˆ ve, G'uiˬsha teˇ geh, G'uiˬsha ve sheh k'ai laˇ ve hk'aˇ suh k'ai ve leh, G'uiˬsha teˇ geh chehˇ ve pa taw, yawˇ hui ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ yuˬ tawˆ tuˬ maˇ cawˬ. Yawˇ hui teꞈ chiˉ te maˇ g'a kaꞈ, G'uiˬsha hpawˇ lo hk'a biˇ te piˇ ve awˬ lawn htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ taˍ ve yoˬ. Yawˇ hui k'ai ve yaꞈ k'aw chi ve lehˬ, iˉ kaˆ maˇ cawˬ kuiˬ hpehꞈ ve pa taw, iˉ kaˆ meuꞈ jaˇ ve, iˉ kaˆ shiˉ jaˇ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, iˉ kaˆ cawˬ laˇ ve k'awꞈ dawˬ kaꞈ maˇ g'a hk'aˇ jaˇ k'oˆ ve, mehˬ laˇ tuˬ kaꞈ G'uiˬsha te piˇ ve yoˬ. Awˬ hk'oˆ kaꞈ, iˉ kaˆ maˇ cawˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, iˉ kaˆ tawˆ la kuiˬ maˇ heˆ heˆ ehˍ ve haˉ hpawˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ, G'uiˬsha chaw iˉ kaˆ tawˆ la tcuh leh yawˇ hui htaꞈ iˉ kaˆ taw piˇ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve hk'e le. Heh puiˉ hk'aw lo ti caˇ maˇ g'a, muiˬ caˇ maˇ g'a, vuiˬ caˇ maˇ g'a kuiˬ lo gaˬ htaˇ, hkaoˍmonˇ meuꞈ ve tehꞈ k'oˆ htaˇ, mvuhˇ naw ma lo maˍnaˆ shiˍ ce la tcuh leh, caˍ piˇ taw piˇ ve htaꞈ maˇ k'oˆ, yawˇ hui sheh toˇ a ve kaˍlaˍ-oˆ yawˬ ehˉ teˇ hpaˍ tiˇ caˇ ve peu-eˬ kaꞈ peu-eˬ tuˬ yoˬ. Caˇ kaꞈ caˇ bvuhˆ e tuˬ yoˬ. Awˬ nu ve shaꞈ caˇ gaˇ k'oˆ htaˇ, kanˉ kuˬ ngaˆ teˇ hpaˍ htaꞈ k'awꞈ feu laˇ ve awˬ hk'aw lo k'awꞈ caˍ piˇ ve htaꞈ maˇ k'oˆ, yawˇ hui g'a tawˍ daꞈ ve maꞈ bawˆ kuiˬ awˬ hk'aw lo, yawˇ hui g'a mawˬ ve naˬ kuiˬ gawˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha teˇ geh chehˇ taˍ leh, hk'a biˇ hk'a lawꞈ chaw yaˇ loˍ ve hk'e le hk'a biˇ ga taˉ ve yoˬ. G'uiˬsha sheh k'ai ve yaꞈ k'aw teˇ caˆ awˬ hk'oˆ lo G'uiˬsha teˇ geh chehˇ a ve pa taw, aˬ htoꞈ ma pa taw chi hk'e ve teˇ hpaˍ htaꞈ g'a hpuˇ ve le. G'uiˬsha lehˬ, Moˉseˍ-oˬ, nawˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ shiˍ k'ai mehˬ, ngaˬ oˇ Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ awˬ lo lawˬ haˍ laˇ, Hkaˍnanˍ miˬ tcuhˉ lo lawˬ haˍ laˇ G'uiˬsha maˇ k'oˆ, tawˆ la ve teˇ yanˇ htaꞈ tanˬ leh heh puiˉ hk'aw teˇ taw peuˬ teˇ taw haˍ ve sha ve hk'a peuˬ geh kaꞈ teˇ geh G'uiˬsha chehˇ leh sheh ponˬ piˇ ve, dawˇ law kuiˬ lo hk'a gaˬ sheh k'ai piˇ ve k'oˆ ve awˬ lawn chi, Eˇjiˇtuꞈ lo tawˆ la leh Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ lo loꞈ e ve awˬ lawn aꞈ nyi k'o, ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh awˬ lawn ehˉ chi ve htaꞈ ngaˬ hui awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh, ngaˬ hui ve a shaꞈ g'a teꞈ ve kaꞈ teˇ hk'awꞈ peuˬ teˇ hk'awꞈ ponˬ laˬ ve yoˬ. 2025 hk'awꞈ htaˇ kaꞈ ngaˬ hui G'uiˬsha geh chiˇ aꞈ leh ponˬ laˬ ve hk'e, chi hk'awꞈ 2026 hk'awꞈ hk'aw lo awˉ lawˉ peu teˇ shiˉ aꞈ taˍ leh kaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ hpanˍ k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, aˬ htoꞈ ma g'a k'awꞈ hpuˇ tuˬ sheˍ le. Dawˇ haˍ tuˬ maˇ cawˬ. Ngaˬ hui geh teˇ geh G'uiˬsha k'ai ve leh awˬ hk'aw leh ngaˬ hui geh teˇ geh G'uiˬsha chehˇ taˍ ve awˬ lawn htaꞈ teˇ geh henˇ yuˬ tuˬ yoˬ. Awˉ lawˉ peu teˇ maˬ lehˬ, ngaˬ hui chi hk'awꞈ hpawˇ a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ, teˇ g'aˇ tawˍ teˇ g'aˇ maˇ k'oˆ, kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, yehˬ k'a awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, ngaˬ hui ve chaw ceuˬ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, ngaˬ hui ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, leh ngaˬ hui miˬguiˬ chi hk'oˆ lo maˇ k'oˆ, ngaˬ hui teˇ hpaˍ aˬ htoꞈ ma g'a te tuˬ sheˍ le. Ngaˬ hui htaꞈ naˬ tuˬ te laˇ ve, ngaˬ hui htaꞈ luˬ tuˬ te laˇ ve, ngaˬ hui htaꞈ haˍ tuˬ te laˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ g'a k'awꞈ hpuˇ tuˬ sheˍ ve yoˬ. Maˇ ponˬ le. G'uiˬsha teˇ geh chehˇ a kaꞈ g'a hpuˇ tuˬ sheˍ maˇ ponˬ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ oˉ k'oˍ heh jaˇ ve Hpaˍrawˇ jawˇmawˇ aꞈ, G'uiˬsha, Hpaˍrawˇ jawˇmawˇ oˉ k'oˍ heh jaˇ ve k'oˆ ve kaꞈ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw g'a hpuˇ taˍ ve yoˬ. Hpaˍrawˇ jawˇmawˇ oˉ k'oˍ hk'aˬ ma heh kaꞈ heh, G'uiˬsha ve kanˇ paˆ maˇ g'a le. Awˬ leh meuˇ k'o, yawˇ ve yaˇ suh leh maˇ hpehˇ piˇ maˇ hpehꞈ htaˇ hk'a gaˬ le, G'uiˬsha Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hui htaꞈ tawˍ ve tsuhˇ ve chaw hui htaꞈ ponˬ piˇ taˍ ve yoˬ. Oˇ ve htaꞈ tawˍ daꞈ tuˬ awˬ pon tiˉ k'o, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hui teꞈ chiˉ te maˇ g'a. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha paˇ lo awˬ vuiˬ hk'a biˇ yuˬ leh, Hpaˍrawˇ jawˇmawˇ htaꞈ tawˍ taˍ tsuhˇ taˍ piˇ taˍ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw, laˬ tuˬ ve g'uˇ suhˍ hpawˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh, G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va, G'uiˬsha ngaˬ geh chehˇ k'o, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ ga laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, 91 pawˆ biˇ ve chiˇ mvuh liꞈ awˬ taw awˬ hk'aw lo bvuhꞈ taˍ laˇ ve awˬ lawn chi kaꞈ ngaˬ hui awˬ pon awˬ g'aˇ yuˬ kuiˬ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. 91 pawˆ biˇ ve chiˇ mvuh liꞈ awˬ taw ehˉ 1 teˇ maˬ leh awˬ taw ehˉ 7 leh 8 awˬ hk'aw lo g'aw nyi k'o, G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va leh G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve awˬ hawˉ lo chehˇ ve chaw lehˬ, G'uiˬsha htaꞈ chi hk'e k'oˆ piˇ hpehꞈ ve yoˬ. Ka nehˉ 7 leh 8 htaꞈ ceh g'aw tuˬ yoˬ le. Ngaˬ hui awˬ baˬ aˉ hk'aw gaˬ k'o hk'a peu-eˬ g'aw nyi k'o shiˍ hpehꞈ tuˬ yoˬ. Nawˬ paˇ lo chehˇ taˍ ve chaw 1000 g'aˇ paˍ suh leh chaw 10000 g'aˇ nawˬ htaꞈ caw hoˆ taˍ ve htawˇ, nawˬ teꞈ chiˉ hpehꞈ tuˬ ve maˇ heˆ. Ngaˬ hui awˬ paˇ lo naˬ beuˬ gaˬ ve, luˬ ve shonˇ ve gaˬ la tuˬ ve, ngaˬ hui aꞈ kaꞈ te luˬ laˇ tuˬ ve chaw caw hoˆ aꞈ laˇ ve kaꞈ ngaˬ hui g'a hkanˍ tuˬ ve maˇ ponˬ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui geh G'uiˬsha chehˇ ve pa taw, chi ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui maˇ luˬ k'ai leh, ngaˬ hui ponˬ k'ai tuˬ ve awˬ lawn g'a shiˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, Daˍyeˍlaˆ liꞈ awˬ hk'aw lo nyi k'o, Shaˍdraˆ, Meˍshehˆ, Aˍbeˍdaˍneˍgoˍ hui shaˉ hoꞈ htaꞈ oˉ k'oˍ maˇ pui ve pa taw, aˬ miˍ buiˬ hpfuh awˬ hk'aw lo maˇ g'a ponˬ. Chiˇ keu laˇ ve g'a hkanˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ, aˬ miˍ maˇ toꞈ ve awˬ hk'aw lo k'awꞈ tawˆ la tuˬ G'uiˬsha haꞈ shaˉ piˇ ve, Daˍyeˍlaˆ bon taˇ lawˬ k'oˆ kaꞈ bon lawˬ leh laˇ caˬ shiˉ hkawˇ awˬ hk'aw lo baˬ keu piˇ ve g'a loꞈ e ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, laˇ caˬ shiˉ ve mawꞈ k'aw htaꞈ G'uiˬsha hoˆ tanˬ leh ponˬ piˇ ve, bon hkawˇ taˇ maˍ mehˍ k'oˆ kaꞈ maˇ na leh bon maˍ ve pa taw, Peˍtruˆ htaꞈ kaꞈ Heˍroˆ jawˇmawˇ hpeh leh htawnˍ hk'aw lo hpeh keu a ve shawˉ pawˍ k'o tiˇ pehˍ tuˬ te a ve, yaꞈ hk'aˇ yaꞈ puiˉ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ yawˇ htaꞈ htawnˍ hk'aw lo te leh sheh tawˆ e piˇ ve k'oˆ ve awˬ lawn hk'a dehꞈ g'a mawˬ taˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha teˇ geh chehˇ a ve k'oˆ ve htaꞈ pa taw, maˇ g'a hpehꞈ-o ve, maˇ g'a hkanˍ-o ve maˇ heˆ. G'a hpehꞈ ve g'a hkanˍ ve awˬ hk'aw lo ponˬ k'ai ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Iˉsaˍyaˆ liꞈ 43 awˬ taw ehˉ 2 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve, Nawˬ hui aˬ miˍ awˬ hk'aw lo hpanˍ k'ai htaˇ maˇ k'oˆ, naˉ jaˇ ve iˉ kaˆ awˬ hk'aw lo hkanˍ k'ai htaˇ maˇ k'oˆ, taˇ kawˆ k'oˆ ve, ngaˬ nawˬ hui geh chehˇ taˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Chi pa taw G'uiˬsha ngaˬ hui geh lo chehˇ ve lehˬ, haˍ ve htaꞈ tawˍ ve tsuhˇ ve htaꞈ maˇ g'a hpuˇ-oˬ k'oˆ ve maˇ heˆ leh, G'uiˬsha teˇ geh chehˇ ve pa taw oˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui ponˬ k'ai tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve teˇ maˬ hpehꞈ ve law. Chi pa taw G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui htaꞈ tawˍ taˍ tsuhˇ taˍ ve maˇ yuˬ ponˬ laˇ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ chi ve htaꞈ ngaˬ hui htaꞈ hpanˍ k'ai tcuh laˇ ve yoˬ. Chi htaꞈ ngaˬ hui htaꞈ juˇ k'ai tcuh laˇ ve yoˬ. Ponˬ k'ai tcuh laˇ ve yoˬ. Chi pa taw laˬ tuˬ ve hk'awꞈ suhˉ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui k'ai chehˇ htaˇ, G'uiˬsha ngaˬ geh teˇ geh chehˇ taˍ ve pa taw, hk'aˬ hk'e ve g'a hpuˇ kaꞈ dawˇ haˍ tuˬ maˇ cawˬ. Jawˇmawˇ Daˍviˆ k'oˆ ve hk'a shuˍ, Chiˇ mvuh 23 awˬ taw ehˉ hk'aw lo suh ve aˉ g'uiˬ ha lawꞈ k'oˍ hk'aw g'a hpanˍ k'ai kaꞈ maˇ kawˆ, nawˬ ngaˬ geh chehˇ taˍ ve k'oˆ ve teˇ maˬ htaꞈ cuˇ leh, hk'awꞈ awˬ leh hk'a gaˬ G'uiˬsha ga laˇ ve leh G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve htaꞈ hk'a dehꞈ vawˆ ciˇ taˍ leh k'ai g'a ve chaw hpehꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ tehꞈ teˇ hkawˇ g'a piˇ daꞈ ve. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ k'o awˬ hk'aw leh, ngaˬ hui htaꞈ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ, maˇ heˆ k'o G'uiˬsha ngaˬ hui awˬ pon gu taˍ laˇ ve, ngaˬ hui awˬ pon te taˍ laˇ ve kanˉ awˬ suhˉ htaꞈ ngaˬ hui haꞈ yuˬ g'a tuˬ awˬ pon, keunˍ-aw laˇ maˇ keunˍ laˇ k'oˆ ve chi htaꞈ G'uiˬsha ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma te laˇ tuˬ le k'oˆ k'o, caˇ nyi laˇ tuˬ ve kaꞈ hk'a biˇ cawˬ taˍ ve k'oˆ ve htaꞈ dawˇ nawˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Bon maˍ liꞈ ka naˉ ve 8 maˬ ka naˉ ehˉ 2 maˬ awˬ hk'aw lo nawˬ hui yawˇ ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ na yuˬ maˇ na yuˬ ve htaꞈ shiˍ gaˇ ve pa taw, G'uiˬsha lehˬ nawˬ hui htaꞈ lawˇ nyi leh hkeuꞈ jaˇ haˍ jaˇ ve heh puiˉ hk'aw lo nawˬ hui htaꞈ 40 hk'awꞈ hk'a gaˬ shiˍ cawˇ laˇ chehˇ ve htaꞈ dawˇ nawˇ-oˆ le. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ htaꞈ k'oˆ piˇ ve, aˬ htoꞈ ma pa taw leh nawˬ hui htaꞈ heh puiˉ hk'aw lo 40 hk'awꞈ ca caw toˇ tcuh taˉ laˇ ve le k'oˆ k'o, nawˬ hui awˬ G'uiˬsha hkawˇ htaꞈ maˇ na, G'uiˬsha maˇ yonˍ, G'uiˬsha maˇ g'aˇ va le. Awˬ hk'awꞈ nawˉ htuꞈ k'oꞈ e tuˬ te ve pa taw nawˬ hui teˇ nyi jaˇ nyi taˉ ve, teˇ nyi ve aꞈ teˇ hk'awꞈ, 40 nyi k'o 40 hk'awꞈ g'a k'awꞈ caw toˇ tuˬ ve k'oˆ piˇ taˉ ve chi, G'uiˬsha lawˇ nyi tcuh ve teˇ ceuˬ, G'uiˬsha lawˇ nyi ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ lawˇ nyi ve k'oˆ ve chi aˬ htoꞈ ma le, ngaˬ hui htaꞈ keunˍ ve awˬ bon, hk'aˇ hkawꞈ hkawehˬ hk'aˇ keunˍ keunˍ awˬ bon g'a ve htaꞈ G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve pa taw hpehꞈ ve yoˬ. Liꞈ hpu hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, lawˇ nyi ve k'oˆ ve chaw G'uiˬsha chi ngaˬ hui htaꞈ te luˬ ve maˇ heˆ leh, awˬ bon naꞈ piˇ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Aˍbraˍhanˍ htaꞈ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ-a yoˬ tehꞈ te ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ bon maˇ naꞈ sheˍ, teˇ ceuˬ k'awꞈ lawˇ-a nyi ve, Aˍbraˍhanˍ-oˬ, nawˬ ve teˇ g'aˇ tiˉ ve yaˇ paˍ ngaˬ htaꞈ tuˉ taˇ laˇ-oˆ k'oˆ ve teˇ hkawˇ htaꞈ G'uiˬsha yaw piˇ ve htaꞈ Awˬ hkuiˉ peuˬ liꞈ 22:1 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'aw nyi k'o g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, Aˍbraˍhanˍ htaꞈ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ tuˬ ve awˬ pon G'uiˬsha lawˇ nyi ve yoˬ. Te-aw laˇ, maˇ te laˇ, na laˇ, maˇ na laˇ, Aˍbraˍhanˍ hk'a dehꞈ na yuˬ ve yoˬ le. Na yuˬ ve htaꞈ pa taw leh kaꞈ, awˬ leh hk'a gaˬ g'aw nyi le, nawˬ lehˬ ngaˬ ve hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve pa taw ngaˬ nawˬ htaꞈ awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ yoˬ k'oˆ leh, G'uiˬsha Aˍbraˍhanˍ htaꞈ awˬ bon naꞈ piˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Chi pa taw ngaˬ hui htaꞈ lawˇ nyi laˇ ve k'oˆ ve teˇ hpaˍ chi awˬ hk'aw leh, luˬ k'ai tuˬ awˬ pon maˇ heˆ leh, leuˉ leh biˇ la tuˬ, leuˉ leh maˇ la tuˬ, leuˉ leh daꞈ la tuˬ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve awˬ lawn htaꞈ Yaˍkoˆ liꞈ ka naˉ ve 1:12 awˬ hk'aw lo nyi kaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui hk'awꞈ suhˉ awˬ hk'aw lo g'uˇ suhˍ a shaꞈ teꞈ k'ai kuiˬ awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui coˇ caˇ chehˇ ve, ngaˬ hui kanˉ te chehˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a tuˬ ve awˬ bon k'oˆ ve lehˬ, G'uiˬsha geh gu-a ve cawˬ-a ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui g'a coˇ caˇ tuˬ ve g'a te tuˬ awˬ hk'aw lo maˇ g'a hpehˇ baˬ tuˬ ve teˇ maˬ chaw G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ lawˇ nyi chehˇ ve, G'uiˬsha ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui cuˇ-a ve laˇ, maˇ cuˇ-a ve laˇ k'oˆ ve chi teˇ maˬ cuˇ leh, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ lawˇ nyi laˇ tuˬ ve, aˬ htoꞈ ma ve teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui htaꞈ lawˇ nyi laˇ tuˬ ve le k'oˆ k'o, chi ve kaꞈ Liꞈ hpu hk'aw lo ceh tiˉ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ le. Aˍbraˍhanˍ htaꞈ yaꞈ sheh k'oˆ ve hk'e le, yawˇ hkawˇ htaꞈ na laˇ maˇ na laˇ, yawˇ k'oˆ ve hk'e te laˇ maˇ te laˇ, yawˇ htaꞈ yonˍ laˇ maˇ yonˍ laˇ k'oˆ ve htaꞈ G'uiˬsha hk'a dehꞈ lawˇ nyi sheˍ htaˇ hehꞈ, awˬ bon naꞈ piˇ ve law. Oˇ ve hk'a shuˍ Yawˇbaˆ htaꞈ awˬ bon nyiˇ pun maˇ naꞈ sheˍ htaˇ, yawˇ ngaˬ awˬ hk'oˆ ka tiꞈ yeˬ laˇ maˇ yeˬ laˇ, hkanˍ g'aˇ-aw laˇ maˇ hkanˍ g'aˇ laˇ k'oˆ ve htaꞈ hk'a dehꞈ lawˇ nyi leh hk'a dehꞈ hkanˍ nyi tcuh peuˬ sheˍ htaˇ hehꞈ, g'aˇ-aw law k'oˆ htaˇ hehꞈ, awˬ bon nyiˇ pun piˇ ve htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ maˇ na yuˬ ve htaꞈ cuˇ leh, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ lawˇ nyi tuˬ yoˬ tehꞈ yaꞈ sheh bon ma ve liꞈ hiˉ nyi awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve hk'a shuˍ, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo haˍ jaˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh lawˇ nyi laˇ tuˬ yoˬ. Piˇ laˇ tehꞈ k'oˆ laˇ ve kaꞈ, haˆ haˆ maˇ piˇ laˇ leh g'a law ve awˬ ceuˬ htaꞈ cuˇ leh kaꞈ lawˇ nyi laˇ tuˬ yoˬ. Ngaˬ hui htaꞈ mawˇ jeˬ hk'a biˇ piˇ laˇ leh kaꞈ lawˇ nyi laˇ tuˬ yoˬ. Maˇ heˆ k'o ngaˬ hui ve mawˇ jeˬ hk'a peu-eˬ kaꞈ te shoˇ laˇ leh awˬ hk'aw leh lawˇ nyi laˇ tuˬ yoˬ. Maˇ heˆ k'o ngaˬ hui htaꞈ chehˇ sha cawˬ sha cawˬ tcuh laˇ leh kaꞈ lawˇ nyi laˇ tuˬ yoˬ. Maˇ heˆ k'o ngaˬ hui htaꞈ naˬ jaˇ leh dawˇ law kuiˬ maˇ cawˬ ve saˍ laꞈ g'oˍ kaꞈ lehˆ shawˆ ve awˬ hk'ehꞈ hk'a gaˬ te leh kaꞈ ngaˬ hui htaꞈ lawˇ nyi laˇ tuˬ yoˬ. Lawˇ nyi ve laiˉ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui g'a hpuˇ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui awˬ pon a yeˇ uiˍ ve chi aˬ htoꞈ ma ve le. Hk'aˬ hk'e ve g'a hpuˇ kaꞈ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ lawˇ nyi chehˇ ve, ngaˬ hui htaꞈ luˬ k'ai tuˬ maˇ heˆ, ce k'ai tuˬ maˇ heˆ k'oˆ ve htaꞈ dawˇ nawˇ taˍ leh, G'uiˬsha daꞈ jaˇ ve, G'uiˬsha ha k'aˉ puiˉ jaˇ ve htaꞈ hk'a dehꞈ vawˆ ciˇ taˍ ve, nyi ma yeˬ ve leh yonˍ ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ tuˬ loˍ ve hk'e le. Aˬ htoꞈ ma te kaꞈ a shu yawˇ hk'aw yawˇ dawˇ haˍ leh taˇ te. Liꞈ tawˇ naˉ liꞈ ka naˉ ve 3 ka naˉ 5 leh 6 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve hk'e, nawˬ hk'a te tuˬ ve hk'a peu-eˬ G'uiˬsha chiˇ aꞈ piˇ. Nawˬ ve cuˇ yiˍ htaꞈ a ciˉ kaꞈ taˇ g'aˇ va. Ngaˬ hui k'ai cawˇ ve yaꞈ k'aw yawˇ beˆ maˍ laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve chaw, ngaˬ hui nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ G'uiˬsha htaꞈ ceh tiˉ hk'a dehꞈ cuˇ a tuˬ mawˇ jehˬ kaꞈ taˇ nyi, kanˇ paˆ kaꞈ taˇ nyi, chehˇ sha puiˉ ve kaꞈ taˇ nyi, G'uiˬsha daꞈ jaˇ ve htaꞈ ceh vawˆ ciˇ taˍ tuˬ loˍ ve. Chi pa taw G'uiˬsha daꞈ jaˇ ve htaꞈ vawˆ ciˇ taˍ tuˬ awˬ pon k'o, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ceh tiˉ cawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha ve ka tiꞈ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ hk'a dehꞈ vawˆ ciˇ taˍ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui k'ai tuˬ loˍ ve yoˬ. Beˬ ve lawˇ ve htaꞈ ngaˬ hui caˇ nyi lawˇ nyi laˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a hkanˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ G'uiˬsha htaꞈ yonˍ taˍ, G'uiˬsha ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ htaꞈ ceh tiˉ vawˆ taˍ, ngaˬ hui bon lawˬ ve k'oˆ ve chi awˬ caˆ maˇ cheˆ leh nyi ma maˇ luˬ ve awˬ hk'aw lo bon lawˬ chehˇ tuˬ loˍ ve hk'e le. G'uiˬsha ngaˬ hui awˬ pon te laˇ tuˬ ve awˬ yanˇ htaꞈ kaꞈ nyi ma dawˇ zuhˬ gaˇ zuhˬ ve awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ law taˍ tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ hk'oˆ kaꞈ, Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ ve lehˬ, ngaˬ hui teˇ g'aˇ tiˉ k'ai leh leh g'a ve yaꞈ k'aw maˇ heˆ ve pa taw, awˬ moˍ hpaˇ ve nuˇ k'o laˇ cheꞈ la k'oˆ ve hk'a shuˍ, suhˆ hteh teˇ hteh tiˉ k'o toꞈ ve maˇ toꞈ daꞈ k'oˆ ve hk'a shuˍ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ hpaˍ geh bon yehˬ k'ai ve, bon lawˬ ve, bon ca ve, ha lehˬ ve chaw geh ha lehˬ ve, hawˍ ve chaw geh hawˍ ve teˇ geh, Hkriꞈ yaˇ hui pawˇ daꞈ ve teˇ ceuˬ htaꞈ kaꞈ maˇ baˬ taˉ tuˬ, Liꞈ hpu hk'aw k'oˆ taˍ ve yoˬ. Heˍbrehˇ 15 neˇ 24, 25 awˬ hk'aw lo, chaw teˇ hpaˍ hpaˍ teˇ geh hpawnˬ hpoˆ ve htaꞈ baˬ taˉ-oˬ ceˇ. Teˇ hpaˍ hpaˍ bon yehˬ hk'aw lo bon maˇ lawˬ la, teˇ hpaˍ hpaˍ shu ve hawˍ tehˬ awˬ hk'aw, shu ve hkanˉ ma awˬ hk'aw lo teˍ daˇ te kuiˬ ceh k'ai ve, bon yehˬ hk'aw lo maˇ laˬ-oˬ ve teˇ hpaˍ kaꞈ hk'a biˇ cawˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ lehˬ, hk'aoˍ k'ai kaꞈ hk'aoˍ gaˬ kaꞈ, teˇ moˍ teˇ tsuhꞈ tiˉ, teˇ moˍ teˇ hawehˬ teˇ dawˇ tiˉ le ngaˬ hui hk'a peu-eˬ deuˇ ehˍ shaˉ ehˍ teˇ geh hpoˇ hpoˇ shaˇ shaˇ chehˇ taˍ k'o, teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ ga daꞈ ve awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui g'uˇ suhˍ hpawˇ k'awꞈ caˉ leh k'ai g'a ve yoˬ. Nawˬ te maˇ g'a kaꞈ yawˇ te g'a ve, yawˇ ve g'aˇ nuˇ kuiˬ cawˬ kaꞈ nawˬ awˬ g'aˇ cawˬ ve, teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ kanˍ chiˇ daꞈ ve awˬ hk'aw lo g'uˇ suhˍ lo k'ai g'a ve, beˬ ve lawˇ ve teˇ hpaˍ caˇ nyi lawˇ nyi ve htaꞈ ngaˬ hui hkanˍ g'aˇ ve awˬ lawn k'o, G'uiˬsha lawˇ nyi laˇ ve chi teˇ hpaˍ chaw ngaˬ hui yeˇ hkui k'oˆ hk'e le, G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va ve, G'uiˬsha hkawˇ a na ve, bon lawˬ ve, G'uiˬsha ve awˬ yanˇ law ve teˇ geh yonˍ ve chaw nyi ma teˇ tiˉ taˍ ve k'oˆ ve chi ve hk'a peu-eˬ teˇ geh te leh k'ai k'o, G'uiˬsha ve awˬ yanˇ gaˬ k'o lawˇ nyi ve peuˬ a laˇ htaˇ, ngaˬ hui g'a tuˬ ve awˬ bon chi ngaˬ hui g'a tuˬ yoˬ. Chi pa taw, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ lawˇ nyi tuˬ mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui awˬ bon g'a htaˇ hk'a gaˬ ngaˬ hui teˇ hpaˍ cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ cawˬ chehˇ tuˬ loˍ ve yoˬ k'oˆ ve chi nyiˇ maˬ teˇ maˬ hpehꞈ leh, ngaˬ hui awˬ leh meuˇ ve teˇ hkawˇ lehˬ, ngaˬ hui g'uˇ suhˍ lo ngaˬ hui ve canˇ paˍ htaꞈ kaꞈ g'a k'awꞈ tawˍ daꞈ sheˍ le. Haˍ kuiˬ htaꞈ hpuˇ tcuh laˇ tuˬ yoˬ. Lawˇ kaꞈ lawˇ nyi laˇ tuˬ yoˬ. Ngaˬ hui g'a tuˬ ve awˬ bon teˇ maˬ g'a tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui te tuˬ ve kanˉ leh ngaˬ hui g'a tawˍ daꞈ tuˬ ve canˇ paˍ htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha gu teh taˍ laˇ tuˬ yoˬ. Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇ lo tawˆ la ve, yaꞈ k'aw teˇ taw gaˬ leh Aˍmaˍlehˆ chaw htaꞈ g'a bawˆ daꞈ ve, yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ ve htaꞈ cuˇ leh canˇ paˍ htaꞈ awˉ lawˉ peuˇ maꞈ bawˆ ve teˇ pawˆ awˬ hk'aw lo kaꞈ Yawˇshuˆ awˬ hoˉ te maꞈ bawˆ leh, Aˍmaˍlehˆ chaw hui htaꞈ g'a taˍ ve yoˬ k'oˆ ve awˬ lawn htaꞈ g'a mawˬ ve. Heh puiˉ hk'aw liꞈ ka naˉ ve 21 ka naˉ 21, 26 awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi htaˇ kaꞈ le, Aˍmawˇriˆ chaw hui teˇ hpaˍ jawˇmawˇ Siˉhoˍ htaꞈ kaꞈ g'a tawˍ daꞈ ve htawˇ kaꞈ G'uiˬsha yawˇ hui htaꞈ g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ tcuh piˇ lawˬ ve k'oˆ ve chi g'a mawˬ ve yoˬ. K'oˆ gaˇ ve awˬ hk'aw leh, g'a bawˆ daꞈ ve yoˬ. Bawˆ daꞈ ve teˇ maˬ le le kaꞈ g'aˇ ve yoˬ. Chi hk'e te g'aˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, suhˉ jehˬ ve Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ hk'aw lo k'awꞈ gaˬ ve teˇ naˇ, suhˉ jehˬ ve ka naˉ ve 3 ka naˉ 1 leh 4 awˬ hk'aw lo, heh puiˉ hk'aw lo maꞈ maˇ bawˆ jaw-a ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon, canˇ paˍ kaꞈ G'uiˬsha k'awꞈ teh-a taˍ piˇ sheˍ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ le. Ngaˬ hui g'a tawˍ daꞈ tuˬ ve canˇ paˍ kaꞈ G'uiˬsha k'awꞈ gu teh-a laˇ ve, G'uiˬsha hk'a peu-eˬ kehˬ nawˇ nawˇ maˇ shiˆ baˬ maˇ te luˬ. Awˬ lawn k'o, yawˇ hkawˇ na maˇ na ve leh, maꞈ maˇ bawˆ puiˉ ve chaw teˇ hpaˍ yawˇ htaꞈ g'aˇ va maˇ g'aˇ va ve k'oˆ ve htaꞈ shiˍ hpehꞈ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha te ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw G'uiˬsha chi ngaˬ hui ve canˇ paˍ teˇ hpaˍ htaꞈ mawˬ tcuh laˇ ve le, tawˍ daꞈ tcuh laˇ ve le k'oˆ k'o, ngaˬ hui chi canˇ paˍ cawˬ htaˇ ngaˬ hui yonˍ ve awˬ g'aˇ chi leuˉ leh maˇ la ve law le. Canˇ paˍ mawˬ htaˇ, canˇ paˍ htaꞈ tawˍ daꞈ tuˬ ve awˬ g'aˇ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo maˇ la ve, canˇ paˍ htaꞈ pa taw, canˇ paˍ aꞈ kehˉ G'uiˬsha awˬ g'aˇ uiˍ jaˇ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui G'uiˬsha awˬ hk'aw lo leuˉ leh nyi mawˬ kuiˬ uiˍ la ve, ngaˬ hui g'aˇ ve k'oˆ ve chaw G'uiˬsha ponˬ laˇ leh maˇ heˆ. G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui htaꞈ nawˬ kaꞈ awˬ g'aˇ yuˬ tawˆ leh g'a te ve yoˬ k'oˆ ve, မျှတမှု le, တရားမျှတမှု teˇ maˬ. Nawˬ kaꞈ g'a coˇ caˇ ve, nawˬ kaꞈ g'a hpiˇ dawˇ ve, nawˬ kaꞈ g'a te ve, nawˬ ve a shaꞈ kaꞈ g'a tawˆ ve, nawˬ kuiˬ kaꞈ g'a tawˆ ve yoˬ k'oˆ ve teˇ maˬ. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ gaˇ ve pa taw kaꞈ ngaˬ hui htaꞈ chi hk'e te canˇ paˍ teˇ hpaˍ piˇ laˇ taˍ ve law k'oˆ ve chi htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ canˇ paˍ teˇ hpaˍ teh taˍ ve chaw ngaˬ hui htaꞈ te luˬ piˇ, ngaˬ hui shonˇ e piˇ k'oˆ leh teh taˍ ve maˇ heˆ leh leuˉ leh biˇ la tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve tehꞈ ngaˬ hui g'a shiˍ ve. Chi pa taw 2026 hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ htaˇ, Eˇfeˇsuꞈ liꞈ ka naˉ ve 6:10 leh 20 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve, G'uiˬsha piˇ laˇ ve laꞈ caˉ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ veuꞈ deh leh k'ai tuˬ loˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve haiˬ ve awˬ shehˍ hpaˇ bawˆ laˇ ve neˇ haiˬ caˇ paˍ mehˆ shiˍ mawˬ g'a ve maˇ mawˬ g'a ve, ngaˬ hui aꞈ kehˉ kanˇ paˆ cawˬ ve uˉ peunˍ shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ ngaˬ hui htaꞈ tawˍ laˇ tsuhˇ laˇ ve hk'a biˇ g'a hpuˇ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ, ngaˬ hui geh lo tawˍ daꞈ tuˬ ve laꞈ caˉ kaꞈ cawˬ taˍ leh, G'uiˬsha kaꞈ ngaˬ hui geh lo chehˇ taˍ k'o, ngaˬ hui hk'aˬ hk'e ve g'a tawˍ daꞈ kaꞈ g'aˇ shehˍ hpaˇ g'aˇ shehˍ ma hpehꞈ tuˬ yoˬ. Chi pa taw caˇ paˍ htaꞈ g'a tawˍ daꞈ ve k'oˆ ve chi awˬ ngaˬ hui g'aˇ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve awˬ lawn chi g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui geh teˇ geh G'uiˬsha teˇ geh a shaꞈ teꞈ laˬ ve yaꞈ nyi k'o, awˇ nyi awˬ hk'aw lo gaˬ la taˍ peuˬ ve yoˬ. Cawˬ taˍ sheˍ ve 361 nyi awˬ hk'aw lo kaꞈ mvuhˇ lawꞈ k'aw mvuhˇ hpeuꞈ G'uiˬsha ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ taˍ ve yoˬ. G'uiˬsha ngaˬ hui teˇ geh k'ai tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ ve yoˬ k'oˆ kaꞈ ngaˬ hui awˬ haˍ ve htaꞈ g'a hpuˇ tuˬ sheˍ. Lawˇ nyi ve htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui g'a hkanˍ tuˬ sheˍ. Caˇ paˍ htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui g'a k'awꞈ tawˍ daꞈ tuˬ sheˍ. Aˬ htoꞈ ma pa taw chi hk'e te laˇ ve le tehꞈ k'oˆ k'o, ngaˬ hui teˇ hpaˍ chi leuˉ leh ngaˬ hui yonˍ ve k'oˆ ve chi, miˬguiˬ mawˇ jeˬ hk'oˆ teh ve laˇ, G'uiˬsha hk'oˆ teh ve laˇ k'oˆ ve chi ve htaꞈ g'a shiˍ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha htaꞈ leuˉ leh yonˍ ve cawˇ la tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ hk'oˆ kaꞈ, G'uiˬsha te chehˇ ve kanˉ, G'uiˬsha ve awˬ yanˇ htaꞈ yeunˇ hkanˍ ve awˬ hk'aw lo law leh haꞈ yuˬ puiˉ ve nyi ma cawˬ la tuˬ awˬ pon kaꞈ hpehꞈ leh, te maˇ g'a-o ve awˬ yanˇ gaˬ k'o, G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va puiˉ ve, G'uiˬsha htaꞈ cu puiˉ ve teˇ ceuˬ cawˬ la tuˬ awˬ pon kaꞈ hpehꞈ ve hk'a shuˍ shuˍ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ tcuh laˇ ve kanˉ htaꞈ ngaˬ hui awˬ g'aˇ awˬ shaˉ yuˬ tawˆ leh te puiˉ tuˬ awˬ pon kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo g'aˇ shehˍ hpaˇ k'oˆ ve teˇ g'aˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, hk'aˬ ma awˬ hpfuhˇ g'a piˇ ve law le, hk'aˬ ma g'a hkeuꞈ ve le, hk'aˬ ma g'a coˇ caˇ ve le k'oˆ ve a shaꞈ teꞈ ve awˬ hkui chi teˇ maˬ htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha shiˍ tcuh gaˇ ve pa taw, ngaˬ hui awˬ pon tawˍ ve tsuhˇ ve lawˇ nyi ve leh canˇ paˍ teˇ hpaˍ teh taˍ laˇ ve yoˬ. Aꞈ kehˉ leuˉ leh ngaˬ hui geh teˇ geh k'ai chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ ve haˍ kuiˬ teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ na g'a piˇ leh ga piˇ puiˉ ve chaw, teˇ pawˆ teˇ yanˇ htaˇ nawˬ hui kaꞈ Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo shu ciˍ te chehˇ ve dawˇ nawˇ tehꞈ G'uiˬsha teˇ hkui teˇ hkui shaˍ tiꞈ piˇ ve, nawˬ hui g'a caˇ g'a dawˬ ve g'a veuꞈ g'a deh leh hpehꞈ sha la htaˇ G'uiˬsha htaꞈ taˇ leuˇ k'oˆ ve, chi hk'e le tuꞈ chehˇ ve mawˬ k'oˆ kaꞈ, oˇ htaˇ ngaˬ nawˬ hui htaꞈ ga laˇ ve maˇ heˆ laˇ. Nawˬ hui kaꞈ g'a hkanˍ jawˇ ve pa taw, k'oˍ chiˇ saˍ leh i ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ ga piˇ puiˉ tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hpuˇ tcuh laˇ ve leuˉ leh, dawˇ law kuiˬ teˇ maˬ cawˬ ve ceh ceh, ngaˬ hui chaw maˇ paˍ e maˇ ce dawˇ law a ve cawˬ k'o, awˬ leh meuˇ gaˬ k'o, hpehꞈ la tuˬ yoˬ k'oˆ ve dawˇ law puiˉ ve teˇ maˬ htaꞈ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ ve htaꞈ piˇ laˇ gaˇ ve htaꞈ pa taw, haˍ ve lawˇ nyi ve leh tawˍ ve tsuhˇ ve canˇ paˍ laiˉ ceuˬ htaꞈ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ hpuˇ tcuh laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw leh, haˍ ve htaꞈ g'a hpuˇ htaˇ, lawˇ nyi ve htaꞈ g'a hkanˍ htaˇ, canˇ paˍ htaꞈ g'a tawˍ daꞈ htaˇ, ngaˬ hui a shonˇ piˇ tuˬ maˇ heˆ, luˬ k'ai tuˬ awˬ pon maˇ heˆ. Ngaˬ hui awˬ pon yaꞈ k'aw tawˍ tsuhˇ-oˬ ve, yaꞈ k'aw maˇ cawˬ ve maˇ heˆ. G'uiˬsha chi awˬ hk'aw leh chi ve teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui htaꞈ awˬ leh hk'a gaˬ k'awꞈ shiˍ k'ai laˇ ve, ngaˬ hui htaꞈ heh la tcuh laˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ hk'a dehꞈ k'awꞈ dawˇ mawˬ ve awˬ hk'aw lo laˬ tuˬ ve 2026 hk'awꞈ teˇ hk'awꞈ ma ngaˬ hui geh G'uiˬsha chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ geh teˇ geh G'uiˬsha k'ai taˍ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ dawˇ nawˇ taˍ leh, hk'aˬ hk'e ve g'a hpuˇ kaꞈ g'a hpuˇ ve hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui lehˬ a nyi hk'awꞈ aꞈ kehˉ chi hk'awꞈ yonˍ ve, chi hk'awꞈ aꞈ kehˉ nehˉ hk'awꞈ yonˍ ve uiˍ la heh la ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ piˇ tuˬ loˍ ve awˬ lawn, ngaˬ hui geh teˇ geh G'uiˬsha k'ai chehˇ ve k'oˆ ve htaꞈ awˬ g'aˇ yuˬ leh teꞈ chiˉ maˇ g'a hpuˇ ve maˇ heˆ awˬ. G'a hpuˇ ve awˬ hk'aw lo daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ G'uiˬsha te laˇ ve htaꞈ ngaˬ hui hkanˍ caˇ leh G'uiˬsha htaꞈ leuˉ leh shuˍ daꞈ la tuˬ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ le. Ngaˬ hui teˇ hkui Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ dawˇ nawˇ ve pawehˇ awˬ hk'aw lo teˇ geh awˬ lawn g'a veuˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ, shu yawˇ htaꞈ chiˇ aꞈ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, hkaoˍmonˇ htaꞈ yuˬ leh, bon chiˇ peuˬ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ htaꞈ pehˬ piˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve pa taw, ngaˬ hui hkaoˍmonˇ awˬ pon teˇ geh G'uiˬsha ve laꞈ sheh hk'aw lo bon lawˬ leh chiˇ aꞈ veuˬ. Awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ ve htaꞈ hpanˍ ceˬ shehˍ hpaˇ ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, daꞈ jaˇ ve hk'awꞈ suhˉ awˬ lawn peuˬ teˇ shiˉ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ g'aꞈ mi tcuh laˇ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ, ngaˬ hui geh teˇ geh k'ai leh a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ chawˇ te laˇ ga laˇ ve, ngaˬ hui ve G'uiˬsha ve awˬ lawn, G'uiˬsha ve ka tiꞈ teˇ geh g'a henˇ yuˬ ve pa taw awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui ceh tiˉ k'o, hk'aw awˬ leh hk'a gaˬ k'ai g'a tuˬ awˬ pon te maˇ g'a htawˇ, G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui geh chehˇ taˍ ve k'o, hk'a peu-eˬ htaꞈ ponˬ k'ai g'a ve lawˬ. Chi htaꞈ pa taw, miˬguiˬ hk'oˆ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve lehˬ, ngaˬ hui maˇ mawˬ kuiˬ lo, ngaˬ hui maˇ shiˍ kuiˬ lo G'uiˬsha chehˇ taˍ ve maˇ heˆ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ teh taˉ laˇ ve Jawˇmawˇ pawehˇ chi htaꞈ ngaˬ hui yuˬ caˇ chehˇ htaˇ, ngaˬ ve awˬ shaˍ htaꞈ caˇ leh ngaˬ ve awˬ suhˍ htaꞈ dawˬ ve chaw geh ngaˬ caˉ daꞈ ve yoˬ. Ngaˬ yawˇ awˬ hk'aw lo chehˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Chi pa taw, hkaoˍmonˇ a pehˉ meuˇ g'uiˬ chi htaꞈ ngaˬ hui dawˬ leh caˇ ve lehˬ, hkaoˍmonˇ leh iˉ shiˍ g'uiˬ htaꞈ ngaˬ hui dawˬ chehˇ ve maˇ heˆ. Yeˍsuˆ ve awˬ shaˍ, Yeˍsuˆ ve awˬ suhˍ, Yeˍsuˆ a shaꞈ teꞈ ve, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw hk'a dehꞈ chehˇ taˍ ve k'oˆ ve awˬ heˆ htaꞈ ngaˬ hui shaˉ hkiˆ k'awꞈ te chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui awˬ pon miˬguiˬ hk'oˆ lo paw la ve, ngaˬ hui awˬ pon hkanˍ suh laˇ ve, htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve ceh tiˉ meh ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ leh a shaꞈ teꞈ ve shaˉ hkiˆ htaꞈ yaꞈ nyi teˇ pawˆ k'awꞈ hkanˍ yuˬ chehˇ htaˇ, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ uˉ peunˍ laˇ sheˍ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ uˉ peunˍ maˇ g'a tuˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ a shaꞈ teꞈ maˇ g'a tuˬ, a shu yawˇ ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ ve a loˍ biˇ chehˇ ve hk'a peu-eˬ, ngaˬ hui hk'aˇ ngaˬ hui baˬ maˇ g'a te maˇ g'a kaꞈ G'uiˬsha ga laˇ g'a ve pa taw, awˬ to nyi ma co ha hk'a peu-eˬ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve a loˍ hk'a peu-eˬ htaꞈ yuˬ baˬ laˇ leh, nawˬ ve a loˍ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo biˇ la tcuh laˇ-oˆ. Hk'aw hkuiˉ peuˬ teˇ shiˉ htaˇ taˍ leh ngaˬ hui Jawˇmawˇ pawehˇ htaꞈ caˇ leh dawˇ nawˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, a shaꞈ teꞈ ve teˇ nyi le le ngaˬ hui geh teˇ geh G'uiˬsha k'ai chehˇ ve k'oˆ ve htaꞈ dawˇ nawˇ taˍ leh, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo G'uiˬsha chehˇ taˍ ve k'oˆ ve htaꞈ vawˆ ciˇ taˍ leh, teˇ nyi awˬ pon teˇ nyi hk'a dehꞈ a shaꞈ teꞈ k'ai g'a ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ miˇ hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, hkaoˍmonˇ chi htaꞈ caˇ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ dawˇ nawˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha k'awꞈ caˇ leh uˉ peunˍ sheh yuˬ laˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, hkaoˍmonˇ awˬ pon ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Aˍmenˍ. Peuˬ hk'awꞈ nawˉ yawˇ ve awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ htaꞈ piˇ leh pehˬ piˇ ve hk'a shuˍ ngaˬ hui iˉ shiˍ g'uiˬ kaꞈ hkaoˍmonˇ g'a teˇ pawˆ tiˉ pehˬ laˇ tuˬ yoˬ. Iˉ shiˍ g'uiˬ awˬ pon k'o a moˍ teˇ pawˆ bon chiˇ mvuh tuˬ sheˍ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve, Yawˇ hui mvuhˇ haw aˉ caˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, hkaoˍmonˇ htaꞈ yuˬ leh bon chiˇ mvuh peuˬ hk'awꞈ nawˉ, chi lehˬ nawˬ hui awˬ pon ngaˬ ve awˬ to yoˬ. Ngaˬ htaꞈ dawˇ nawˇ tuˬ te k'oˆ ve pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ dawˇ nawˇ ve awˬ hk'aw lo teˇ geh ca-oˬ. Peuˬ hk'awꞈ nawˉ, yawˇ kawˆ htaꞈ htawˇ yuˬ leh bon chiˇ mvuh hk'e kawˆ awˬ pon teˇ geh bon chiˇ mvuh shaˍ. Awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ ve htaꞈ hpanˍ ceˬ leh uˉ peunˍ haꞈ shaˉ chehˇ ve, haꞈ pehnˇ uiˍ jaˇ leh ha k'aˉ puiˉ jaˇ ve ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ha k'aˉ ve leh nawˬ ve haꞈ pehnˇ ve awˬ bon lehˬ, mvuhˇ shawˉ mvuhˇ htiˇ la leh mvuhˇ nyi tawˆ la ve hk'e le, teˇ nyi le le ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'oˆ lo hk'aˬ htaˇ kaꞈ cawˬ chehˇ taˍ ve pa taw, nawˬ ve ka tiꞈ leh nawˬ ve awˬ bon htaꞈ ngaˬ hui g'a vawˆ ciˇ taˍ leh, a shaꞈ teꞈ mehˍ ve, a shaꞈ teꞈ sha ve leh a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo loˍ kuiˬ maˇ cawˬ htaˇ hk'a gaˬ, awˬ bon hk'a biˇ g'a chehˇ taˍ ve awˬ pon awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Nyiˇ nyi chi hkawꞈ hk'awꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ, awˉ lawˉ peu teˇ shiˉ shiˉ nyi bon lawˬ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a taˍ laˬ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'a gaˬ, G'uiˬsha ve awˬ bon lehˬ ngaˬ hui geh lo a ciˉ kaꞈ maˇ mehˉ k'ai taˉ. G'uiˬsha ve awˬ bon lehˬ ngaˬ hui awˬ g'uˇ suhˍ awˬ kaꞈ ngaˬ hui awˬ pon hk'a dehꞈ gu taˍ laˇ ve yoˬ tehꞈ kaꞈ ngaˬ hui yonˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui geh teˇ geh a shaꞈ teꞈ laˇ ve, ngaˬ hui zuhꞈ muiˉ k'a htaˇ haꞈ shaˉ laˇ ve leh ngaˬ hui ve kanˉ te ve awˬ paˇ lo chehˇ leh ga laˇ ve, ngaˬ hui paiˍ htaˇ ngaˬ hui htaꞈ cawˬ tu laˇ ve, ngaˬ hui naˬ htaˇ ngaˬ hui htaꞈ gu na-e laˇ ve, ngaˬ hui dawˇ maˇ tawˆ leh dawˇ teuꞈ leh kuˬ htaˇ ngaˬ hui kuˬ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh htaiˍ hk'awꞈ laˇ chehˇ ve, ngaˬ hui geh chehˇ ve G'uiˬsha nawˬ ve awˬ bon ngaˬ hui geh hk'aˬ htaˇ kaꞈ k'awꞈ caˉ leh cawˬ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ ga laˇ sheˍ. Ngaˬ hui a shaꞈ g'a teꞈ ve lehˬ, ngaˬ hui chehˇ sha puiˉ ve pa taw maˇ heˆ. Hpu shi mawˇ jeˬ cawˬ leh kaꞈ maˇ heˆ. Chi miˬguiˬ hk'oˆ lo ngaˬ hui ca cuˇ taˍ ve, ca g'aˇ va taˍ ve teˇ maˬ maˬ pa taw kaꞈ maˇ heˆ. Nawˬ ve awˬ bon htaꞈ pa taw ceh tiˉ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve awˬ bon awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ teˇ hk'awꞈ ma k'awꞈ caˉ leh shiˍ k'ai laˇ sheˍ. Ngaˬ hui geh nawˬ hk'aˬ htaˇ kaꞈ chehˇ ve k'oˆ ve shaˉ hkiˆ lehˬ, a shaꞈ teꞈ ve teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ suhˍ teˇ ceuˬ lehˬ, a shaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ suhˍ awˬ hk'aw lo a shaꞈ cawˬ ve hk'e le, awˬ suhˍ awˬ hk'aw lo venˇbaˆ hpehˇ laˇ ve kaꞈ cawˬ leh, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui ve venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ laˇ ve, awˬ suhˍ hk'e nyi ve venˇbaˆ teˇ hpaˍ kaꞈ yawˬ mvuh aꞈ kehˉ vaˇ mui aꞈ kehˉ hpu la tuˬ tsuhˇ hpu tsuhˇ kehˬ laˇ ve, awˬ hk'oˆ kaꞈ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve a shaꞈ teꞈ ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo piˇ laˇ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a taˍ leh, g'a ponˬ laˬ chehˇ ve pa taw awˬ bon uiˍ jaˇ. Yaꞈ nyi kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ dawˇ nawˇ ve hk'aw yawˇ ve awˬ suhˍ awˬ tan a pehˉ meuˇ g'uiˬ htaꞈ dawˬ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui gu leh chiˇ aꞈ chehˇ ve chi ve lehˬ, iˉ shiˍ g'uiˬ htaꞈ ngaˬ hui dawˬ chehˇ ve maˇ heˆ. Awˬ tehˬ awˬ na ve awˬ suhˍ kaꞈ ngaˬ hui dawˬ chehˇ ve maˇ heˆ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ la chehˇ ve htaꞈ ngaˬ hui haꞈ yuˬ leh yeunˇ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve lehˬ Yeˍsuˆ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ, tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ k'oˆ ve hk'e le k'oˆ g'a htaˇ hk'a gaˬ, ngaˬ hui ve a loˍ htaꞈ baˬ leh chiˇ aꞈ laˇ ve htaꞈ haꞈ yuˬ leh awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ leh, ngaˬ hui ve a loˍ teˇ te puiˉ kuiˬ chehˇ kuiˬ teˇ kaˬ lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve a loˍ te puiˉ la tuˬ nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Haꞈ yuˬ leh ga laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi G'uiˬsha geh teˇ pawˆ k'awꞈ jiˆ laˬ leh, a pehˉ meuˇ dawˬ leh ka tiꞈ shaˉ caˆ k'awꞈ te leh, k'awꞈ dawˇ nawˇ leh chiˇ aꞈ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ nawˬ a loˍ cawˇ ve hk'e ceh tiˉ k'awꞈ caˉ leh hpehꞈ k'ai tcuh laˇ tuˬ awˬ pon, kawˆ awˬ pon G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh htaˇ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ chiˇ mvuh leh teˇ geh haꞈ yuˬ ve G'uiˬsha-oˬ, Aˍmenˍ. Chi ve lehˬ, nawˬ hui awˬ pon ngaˬ ve ka tiꞈ shaˉ caˆ hk'aw lo awˬ suhˍ hpehꞈ ve, ngaˬ htaꞈ dawˇ nawˇ tuˬ te k'oˆ ve pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ dawˇ nawˇ ve hk'aw lo teˇ geh dawˬ-oˬ. Yeˍsuˆ k'oˆ ve, Ngaˬ lehˬ nawˬ hui geh hk'aˬ htaˇ kaꞈ maˇ chehˇ. Yaꞈ hk'aˇ, nawˬ hui geh lo haˍ ve g'awˇ ve chaw hk'aˬ htaˇ kaꞈ chehˇ ve yoˬ. Yawˇ htaꞈ te piˇ ve lehˬ, ngaˬ htaꞈ te laˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve pa taw, haꞈ pehnˇ ve hpu tanˇ ngaˬ hui shaw tuˬ yoˬ. Haꞈ pehnˇ ve hpu tanˇ shaw k'ai chehˇ htaˇ, hkawˇ yehˬ awˬ moˍ yaˇ teˇ hpaˍ hkawˇ yehˬ k'a leh G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh laˇ sheˍ. Hk'aw piˇ k'awꞈ k'ai peuˬ leh, hk'aw suhˍ ha suhˍ gaˬ la peuˬ. G'uiˬsha shehˍ yuˬ ve teˇ pawˆ tawˇ yoˬ. Ngaˬ Miˬguiˬ htaw yaˇ teˇ g'aˇ htawˇ maˇ shiˍ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha shiˍ pa taw, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ shaˉ laˇ tuˬ, G'uiˬsha geh bon lawˬ leh chiˇ aꞈ loˬ. Hk'aw awˬ piˍ po k'ai peuˬ hk'e, awˬ yanˇ awˬ piˍ po k'ai peuˬ. Yaꞈ hk'aˇ awˬ yanˇ awˬ suhˉ gaˬ la peuˬ. Daꞈ ve awˬ yanˇ htaꞈ yehˇ leh, daꞈ ve kanˉ g'a te ve yoˬ. Daꞈ ve awˬ yanˇ htaꞈ taˇ sho tcuh loˬ. G'uˇ suhˍ awˬ yanˇ hk'aˬ hk'e hpehꞈ tuˬ naˍ, miˬguiˬ htaw yaˇ teˇ g'aˇ htawˇ maˇ shiˍ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha shiˍ pa taw, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ shaˉ laˇ tuˬ, G'uiˬsha geh bon lawˬ leh chiˇ aꞈ loˬ. Awˬ nyi awˬ ha po k'ai hk'e, nyi ma awˬ piˍ baˬ taˍ leh, nyi ma dawˇ hk'aˇ awˬ suhˉ k'awꞈ paˍ loˬ. Awˬ piˍ teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ htawˇ, awˬ suhˉ k'awꞈ paˍ peuˬ pa taw, co co G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh piˇ loˬ. G'uˇ suhˍ awˬ yanˇ hk'aˬ hk'e hpehꞈ tuˬ naˍ, miˬguiˬ htaw yaˇ teˇ g'aˇ htawˇ maˇ shiˍ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha shiˍ pa taw, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ shaˉ laˇ tuˬ, G'uiˬsha geh bon lawˬ leh chiˇ aꞈ loˬ. Teˇ geh taˇ tuˬ chiˇ aꞈ piˇ-a veuˬ. Daꞈ ve awˬ bon shinˉ laꞈ shawˍ teˇ hpaˍ piˇ laˇ na laˇ shehˍ hpaˇ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve ngaˬ ve mvuhˇ naw jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ha k'aˉ haꞈ pehnˇ ve awˬ bon awˬ hawˉ lo yaꞈ nyi hk'a geh ngaˬ hui teˇ hpaˍ hiˉ na na a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ ve, hk'a shuˍ shuˍ a shaꞈ teꞈ chehˇ ve, yaˇ htaˇ htawˇ kaꞈ lo chehˇ ve awˬ bon shinˉ teˇ hpaˍ awˬ yanˇ cawˇ cawˇ nawˬ piˇ laˇ na laˇ chehˇ ve awˬ pon nawˬ ve awˬ bon uiˍ jaˇ maˇ jaˇ ve htaꞈ chiˇ mvuh tehꞈ tehꞈ ve yoˬ. Chi ve hk'a shuˍ shuˍ yaꞈ nyi daꞈ jaˇ ve bon nyi shinˉ nyi awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ ngaˬ hui teˇ hpaˍ nawˬ ve meuˇ g'uˇ suhˍ lo teˇ pawˆ k'awꞈ lo jiˆ loꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ, jawˇmawˇ pawehˇ awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ ngaˬ hui ha lehˬ ha k'a ve awˬ hk'aw lo g'a loꞈ e taˉ peuˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ shaˍ laˇ taˉ ve hk'a shuˍ shuˍ, iˉ jaˇ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon taˇ tuˬ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ ngaˬ hui shaw hpoˆ taˍ peuˬ ve yoˬ. Taˇ tuˬ chi ve teˇ hpaˍ htaꞈ nawˬ haꞈ yuˬ laˇ sheˍ. Loˍ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a dehꞈ ga piˇ g'a tuˬ awˬ pon kaꞈ G'uiˬsha awˬ bon shinˉ k'awꞈ caˇ leh naꞈ laˇ-oˆ. G'a taˇ peuˬ ve teˇ yanˇ le le hk'oˆ lo htawˇ kaꞈ G'uiˬsha geh lo cawˬ ve awˬ bon shinˉ teˇ hpaˍ k'awꞈ caˇ leh hteh laˇ laˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, awˬ g'uˇ suhˍ hpawˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve awˬ bon htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ dawˇ nawˇ chiˇ mvuh puiˉ ve tanˇ puiˉ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˬ teˇ hpaˍ k'awꞈ caˇ leh hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ, taˇ tuˬ laꞈ shawˍ hk'a peu-eˬ teˇ yanˇ teˇ ve Yaˇ hpu Yeˍsuˆ ve meh htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw chehˇ a chi tanˇ laˇ ve yoˬ. Aˍmenˍ. Yaꞈ nyi teˇ shinˉ bon lawˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo gaˬ la ve haꞈ ve bon yaˇ shinˉ yaˇ teˇ g'aˇ le le htaꞈ maˇ k'oˆ, hkawˇ yaꞈ k'a chiˇ mvuh k'ai laˇ ve awˬ moˍ yaˇ teˇ g'aˇ le le htaꞈ kaꞈ awˬ bon jaˇ tehꞈ bon hkawˇ yaw laˇ ve yoˬ. Bon k'awꞈ cawˬ awˬ hk'aw lo sheh k'ai laˇ ve shaˍ laꞈ lonˉ htaꞈ taˍ leh shaˍ laꞈ ma teˇ g'aˇ le le htaꞈ kaꞈ awˬ bon jaˇ tehꞈ bon hkawˇ yaw laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui bon lawˬ oˉ k'oˍ pui ve chi teˇ pawˆ htaꞈ peuˬ piˇ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha htaꞈ teˇ maˬ k'a chiˇ mvuh taˉ tuˬ, k'a mvuh le naˍ baꞈ 278, 278 hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ, k'a mvuh le chi ve htaꞈ k'a peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui ceˇ cawˬ shaˍ laꞈ lonˉ geh teˇ geh bon shinˉ hkanˍ yuˬ leh aˬ miˍ shehˆ pawˆ k'a peuˬ htaˇ leh bon lawˬ ve chi teˇ pawˆ htaꞈ peuˬ piˇ tuˬ yoˬ. geh hk'a lo g'a k'ai htawˇ, hpehꞈ ve yoˬ. Shehˆ g'aˇ teˇ G'uiˬsha hpehꞈ ve, Awˬ pa G'uiˬsha ve haꞈ pehnˇ ve, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ bon awˬ shinˉ leh, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu G'uiˬsha htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ awˬ chawˇ meuˍ daꞈ ve chi teˇ hpaˍ, yaꞈ nyi hk'awꞈ suhˉ ha suhˉ awˉ lawˉ peu teˇ shiˉ bon lawˬ kuiˬ lo gaˬ la taˍ ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le geh lo chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co co cawˬ chehˇ piˇ-oˆ. A menˬ. A menˬ. A menˬ. A G'uiˬsha daꞈ jaˇ ve laˇ hk'a dehꞈ shiˍ peuˬ. Haꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ g'a hpaˇ k'ai ve htawˇ, haꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ daꞈ jaˇ ve hpehꞈ tuˬ, hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw yawˇ te laˇ chehˇ. Yonˍ ve nyi ma cawˬ piˇ, G'uiˬsha htaꞈ nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ yoˬ. Dawˇ law ve cawˬ piˇ, ka tiꞈ yeˬ piˇ, G'uiˬsha nawˬ bon daꞈ chehˇ. Jawˇmawˇ G'uiˬsha ve ka te k'ai chehˇ htaˇ,